Norbertเห็นยังไง from his own experience, he said those who are working on the human rights side, they are having a good relationship with grassroots people. On the other hand, for those who are working for peace, they have a quite good connection with the top official. Yeah. That's what he noticed from the Deep South experience. There is also, yes, I'm aware of that. At the same time, there is also a problem for the United Nations. The United Nations should respect human rights and work for peace. And now the regulation in the UN is if the people who are working as negotiators and mediators, the very moment the parties bring up the issue of amnesty, the UN is no longer allowed to negotiate on that. They have to retreat. So the UN has decided that human rights are more important than peace. Which is interesting, huh? Because most people would expect it's the other way around. อันนี้มันเป็นสิ่งซึ่งมันเป็นข้อจำกัดของ UN เหมือนกันนะเวิร์ดบอกว่าสิ่งที่กรณีของ UN เนี่ยหลายต่อหลายครั้งในเมื่อมีการพูดคุยกันพอถึงจุดหนึ่งซึ่งมันมีการพูดถึงเรื่อง amnesty UN ก็จะหยุดแค่นั้นเลยจะไม่เข้าไปแทรกแซงเพราะ UN คิดว่าอันเนี้ยมันมีความสำคัญกว่าซึ่งอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะขัดกับภาพที่คนส่วนใหญ่มอง UN ว่า UN เนี่ยน่าจะไปทำงานด้านนี้แต่ว่า UN กลับให้ความสำคัญในเรื่องนี้เพราะเมื่อมีการพูดถึงเรื่อง amnesty เนี่ยต้นสกัดเจ้าหน้าที่ UN ก็หยุดไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปแทรกแซงกันซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก Why is that? Well, it is because in the United Nations they want to prevent that there is too much of a clash between the human rights institutions in the UN and the peace institutions. So they rather delegate then peace to other institutions like regional organizations or individual countries who are willing to negotiate that so that they can say we are clean, we are very clean. ผมถามว่าทำไมถึงมันเป็นแบบนั้นUN โนเบิร์ตก็บอกว่าสิ่งที่ UN ทำก็คือ UN ก็ต้องการที่จะปกป้องคือใน UN เองเนี่ยมันก็มีคนที่สู้กันระหว่างฝ่ายที่เป็น human rights กับฝ่ายที่ทำงานเรื่อง peace จนในที่สุดเนี่ย UN ก็ตัดปัญหาก็คือว่าปล่อยให้หน้าที่ของการทำงานด้าน peace โดยเฉพาะยิ่งหลังจาก amnesty ไปแล้วเนี่ยปล่อยให้องค์กรหรือหน่วยงานที่เป็นเอกชนหรือระดับ regional คือระดับภูมิภาคมาเป็นคนรับผิดชอบแทนโดย UN ก็จะถอยออกมาแล้วก็เพื่อที่จะบอกว่าผมกรีดเรื่องนี้นะผมไม่ไปยุ่งเรื่อง amnesty So let's start with human rights. เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจาก human rights ความเป็นมา Well, it's a long story, but in substance, it is, in my opinion, and in the opinion of many historians of the history of human rights, it's a story about how the protection of people, their freedom and their dignity can be assured, and it were often either religious concepts or it was what is sometimes called natural law, which was the key factor to emphasize the acknowledgement of human rights. That goes back very early into history, though it's not the concept of modern human rights as we understand it now. โรเบิร์ตบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรากฐานของ human rights อยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เป็นคอนเซ็ปต์ของ modern
human rights ก็ตามแต่ว่ามันมีรากฐานอยู่ซึ่งมันย้อนกลับไปค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควรนะครับแกเริ่มต้นจากแมกนาคาร์ตาซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้คนอย่างเงี้ยให้ความสำคัญกับชีวิต Now, what is, if we go through history, what is remarkable is that the first persons who were objects and subjects of human rights were powerful men. And these were the powerful men who served the kings. And at the beginning, kings claimed that they have absolute control over their followers. But something happened in the year 1201, which is called the Magna Carta in the United Kingdom. A group of about 80 influential men protested against 80 protested against the king, and the king had to sign a document that he will respect the rights of these 80 men because they were influential within the British kingdom, so he had to make a deal with them. And nowadays many people argue maybe that was the start of the official acknowledgement of human rights vis-à-vis a monarch. คือตั้งแต่ในอดีตเป็นต้นมาเนี่ยกษัตริย์เนี่ยเรียกว่าโมนาคีจะถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจเป็น absolute power ของเหนือชีวิตของผู้ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชานะครับแล้วก็แต่ว่าในช่วงปี 1201 เนี่ยมันก็มีคนซึ่งมีอำนาจประมาณ 80 คนพยายามลุกขึ้นมาเพื่อที่จะคัดค้านในความเชื่อหรืออำนาจของสถาบันกษัตริย์เนี่ยในเรื่องนั้นกันซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลมว่านี่คืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของ human rights ในประวัติศาสตร์ของโลกตะวันตก And in a way you can generally say that the noblemen who were influential in European kingdoms, they regularly had fights with the king, sometimes also the queen. And they were on the forefront on claiming rights for themselves, but not for people of a lower level, and definitely not for women, and not for slaves, obviously. โนเบิร์ตบอกว่าในประวัติศาสตร์ของการปกครองของยุโรปจะเห็นได้ว่ามันมีคนจำนวนหนึ่งซึ่งมีอำนาจที่จะไปคัดค้านอำนาจของกษัตริย์คนเหล่านี้จะเป็นthey are like baron. Yes. No, in English you say noble people. Noble people. Yeah. Those knights people. Yes, the knights. The knights. ก็คือพวกอัศวินต่างๆนะครับพวก noble ด้วยในอังกฤษเนี่ยเขาเรียก noble แต่ว่าถ้าเป็นเยอรมันเรียก baron หรือว่าในยุโรปเรียก baron พวกเนี้ยคนพวกนี้เนี่ยก็จะมีอำนาจในการที่จะเรียกว่าต่อรองกับกษัตริย์แต่สิ่งที่เขาตระหนักก็คือสิทธิของกลุ่มพวกเขาเองไม่ใช่สิทธิของคนชั้นล่างไม่ใช่สิทธิของทาสเพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสิทธิของคนพวกนี้ประมาณ80 คนคนพวกนี้ถูกแต่งตั้งโดยกษัตริย์ด้วย were these noble people nominated by the king or not? Yeah, they all had the status that they were owners of big pieces of land, and they had to make a deal because the king needed these people to deliver, for example, soldiers for him if he wants to go to war.
And at the same time, so he had to take care of them, and there was a kind of power balance. Yeah, sometimes the king was more powerful, sometimes these barons were more powerful, and sometimes the king was cut off and beheaded. So sometimes some of the nobles were beheaded. So it's a very, unstable fluctuate คือสถานการณ์คือคนพวกนี้เนี่ยเป็นคนซึ่งมีอำนาจมีดินแดนมีที่ดินของตัวเองและก็มีคนมีจำนวนคนที่จะให้กษัตริย์ส่งให้กษัตริย์ในการทำสงครามเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้เนี่ยก็จะมีอำนาจในระดับหนึ่งในลักษณะของการต่อรองกับกษัตริย์หลายต่อหลายครั้งที่คนพวกนี้จับกษัตริย์ตัดหัวหลายต่อหลายครั้งที่กษัตริย์จับคนพวกนี้ตัดหัวเพราะฉะนั้นเนี่ยดุลแห่งอำนาจของคนสองกลุ่มนี้เนี่ยมันขึ้นลงแล้วแต่สถานการณ์ Now this only changed about 250 years ago when the Enlightenment, so-called Enlightenment in Europe happened, and the Enlightenment was a kind of intellectual movement of people who said you should not only orientate yourself according to what the superiors tell you, or what the religions tell you. Make use of your own intelligence and think about how can you improve your life situation. คือประเด็นความเปลี่ยนแปลงมันเริ่มเกิดขึ้นในช่วงประมาณศตวรรษที่18นะครับสิ่งที่โรเบิร์ตเรียกว่า Enlightenment ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เราเรียกว่ายุคอะไรเช่นยุคศิลปะวิทยาการคือฟื้นฟูศิลปะอะไรเช่นในแง่นี้ก็คือว่ามันมีความรู้สึกจากคนซึ่งเป็น intellectual ซึ่งมีความคิดความอ่านคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าเราไม่ควรที่จะรับฟังและก็ปฏิบัติตามสิ่งซึ่งมันเป็นคำสอนของคนที่มีอำนาจเช่นกษัตริย์หรือสถาบันทางศาสนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือว่าคุณสามารถที่จะใช้สติปัญญาของคุณคิดเองแล้วก็จัดการกับชีวิตความเป็นอยู่ของคุณเองได้โดยไม่ต้องไปฟังคำสั่งกับสถาบันอีกต่อไปอันนี้คือสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของเป็นไลฟ์ในยุโรป And this kind of enlightenment inspired more and more people, and it also found its entry points into political systems. And there were particularly two countries who were particularly affected from that. On the one hand, it were the American settlers who had left Europe to find a country which is more free for them. And so the American Revolution was also a revolution of the establishment of human rights. ไอความคิดเรื่อง Enlightenment เนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนหลายคนนะครับแต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดที่ได้รับผลกระทบและก็แต่ว่าเป็น entry point เป็นการจุดประเด็นความคิดเรื่อง Enlightenment เนี่ยมีอยู่2ประเทศนั่นก็คือการปฏิวัติอเมริกากับการปฏิวัติฝรั่งเศสคือเนื่องมาจากคนยุโรปจำนวนหนึ่งซึ่งหนีไปจากยุโรปแล้วก็ไปสร้างดินแดนแล้วก็ปลดแอกตัวเองออกมาจากการครอบงำอิทธิพลของประเทศอังกฤษแล้วก็อีกประเทศหนึ่งซึ่งได้รับอิทธิพลตรงนี้ก็คือประเทศฝรั่งเศสนะครับอันนี้ก็คือการปฏิวัติฝรั่งเศสAnd it were the fathers of the American Republic who first articulated this claim of human rights for themselves, and they created this wonderful sentence. I read it in English and then you can translate it. We hold these truths to be self-evident, right? That all men are
created equal, that they are endowed by their Creator with certain unalienable rights, that among these are life, liberty, and the pursuit of happiness. A very unique sentence which changed the world in a way. ประโยคแล้วก็คนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งการปฏิวัติอเมริกันเนี่ยมันก็มีความพยายามของคนกลุ่มหนึ่งแล้วก็พวกเขาอันเนี้ยเป็นแค่ว่าเป็นคำประกาศที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาปลดแอกตัวเองออกจากอังกฤษได้นะครับประโยคนี้มันก็คือว่า we hold this truth to be self คือสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นณวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นความเป็นจริงข้อเท็จจริงโดยตัวของมันเองที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรต่อไปว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาอย่างเท่าเทียมกัน They are endowed by the Creator with a certain unalienable right คนเหล่านี้นะครับendow ก็คือว่า endow ใช้คำว่าถ้าแปลเป็นตามตัวก็คือได้รับสิทธิ์จากคนที่ผู้สร้าง Creator ก็คือพระเจ้าว่าพวกเขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่ไม่สามารถที่จะแบ่งแยกได้ไม่สามารถที่จะขโมยออกไปได้ใช้คำว่า unalienable ก็คือสิทธิ์ที่ไม่สามารถที่จะแปลกแยกออกไปจากตัวเขาได้จากพระผู้เป็นเจ้า That among these are life นั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนมีสิ่งที่ผู้ถูกสร้างทุกคนมีก็คือชีวิตเสรีภาพ liberty และก็สิ่งที่จะมีความสุข the pursuit of happiness การสิทธิ์ที่จะมีความสุขหาความสุขให้กับชีวิตของตัวเองนี่คือเซนเทนซ์ที่สำคัญที่นำไปสู่การปฏิวัติเรื่องจริงๆเป็นจุดเริ่มต้นของประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนเช่นเดียวกัน And this manifestation had a fascinating impact all over the world because many people felt inspired. Wow, now in principle we should feel free. We can create our own fate. ก็คือไอ้เซนเทนเนี่ยประโยคเนี่ยแบบเป็นการจุดประกายจุดประเด็นให้คนทุกคนมีความรู้สึกว่าในหลักการคนเท่าเทียมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเท่าเทียมมาแล้วก็ลงมือเริ่มต้นที่จะสร้างเรียกว่าอาณาจักรของตัวเองพูดง่ายๆคือสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง And the first people who felt inspired by that 12 years later were the French, who were at that time under the regime of a very authoritarian king, and they used that for creating the French Revolution and also issuing a similar statement that the French people, meaning de facto only the men at that time, that they have the same freedom and they use the opportunity for cut off the king. หลังจากนั้นอีกประมาณไม่กี่ปีคนที่คล้ายๆว่ามีความรู้สึกและทำให้ไอ้เซนเทนซ์นั้นของการปฏิวัติอเมริกันเนี่ยเกิดขึ้นจริงก็คือชาวฝรั่งเศสนะครับเขาก็มีสเตทเมนต์ที่คล้ายๆกันเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ที่มีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชและมีอำนาจเต็มทุกอย่างนะครับและท้ายที่สุดเนี่ยไอ้ประโยคนี้เนี่ยนำไปสู่การตัดคอกษัตริย์ Is it Louis XIV? Yes. Unfortunately, it has a very ambivalent effect because it ended
in a bloodbath because so many people were killed in that context. Anyhow, the French are still very proud that they were the first nation creating this kind of revolution, though they had to go through another 150 years of painful experience. Nevertheless, up to now, the Americans and the French deserve to be acknowledged that they were those who created the first documents acknowledging the right of all individuals to be respected and acknowledged as equals. สิ่งที่นบทพูดก็คือว่าถึงแม้ว่าฝรั่งเศสจะปฏิวัติตัดคอแต่ว่ามันก็มีความวุ่นวายอยู่ประมาณ150 ปีนะครับกว่าจะทุกอย่างจะลงตัวแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยสองประเทศนี้เนี่ยแต่ฝรั่งเศสเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจนะครับในการที่จะเป็นประเทศแรกในยุโรปที่มีความคิดไอเดียเรื่องนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็คือว่าสองประเทศนี้เนี่ยก็ควรนะครับว่าได้รับเครดิตในการที่จะเป็นสองประเทศแรกที่เอาไอเดียเรื่องalignment เรื่อง right เนี่ยมาสู่ภาคปฏิบัติอย่างแท้จริง Now, from that time on, since the end of the 18th century, for the following century, there were many small steps that in more and more countries and with more people were involved in acknowledging their freedom, their protection, and their dignity. And that was in small steps sometimes, but one of the most important steps at the beginning of the 19th century was the official end of slavery. After Which that was 1825, and that was mainly happening in the United Kingdom because there were members of parliament who lobbied for that. หลังจากที่การปฏิวัติฝรั่งเศสสิ้นสุดลงเนี่ยก่อนที่จะมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็มีสเต็ปเล็กๆที่เกี่ยวข้องกับการกำเนิดของสิทธิมนุษยชนนะครับอันแรกเลยก็คือการสิ้นสุดการเลือกข้างซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปี 1850 นะครับโดยรัฐสภาของอังกฤษเป็นคนที่ล็อบบี้ให้มีการเลิกข้าง Now this slavery, the abolishment of the slavery, took a long time. Started in the UK after they had earned a lot of money for hundreds of years from there. But then it was over. But as you might know, in America, it took even more time to get rid of the slavery. Needed a civil war between the southern and the northern states in the U.S. to get rid of slavery. ในอังกฤษเนี่ยการเลิกทาสจะใช้เวลาไม่นานมากถึงแม้ว่าอังกฤษเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากการค้าทาสได้รับเงินจำนวนมากแต่ในเคสการเลิกทาสในอเมริกาใช้เวลาเกือบหลายปีจนทำให้เกิดสงครามการเมืองระหว่างฝ่ายเหนือกับฝั่งใต้ During the period of Abraham Lincoln, The Civil War. The end of the Civil War and the end of the slave. Yeah, in the 60s, 1860s. ก็คือ 1860 ประมาณ But it took even a long time for the United States to make movies out of that, celebrating the freedom for the Afro-American black people. It took a long time, and there is still a lot of racism in the country. คื
คือมันใช้เวลานานมากสำหรับกรณีของประเทศสหรัฐอเมริกาที่จะทำให้คนอเมริกันผลิตหนังที่ว่าด้วยเรื่องของการเฉลิมฉลองสิทธิเสรีภาพของคนที่เป็นทาสแล้วก็โนเบิร์ตบอกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังปัญหาเรื่องการเหยียดผิวก็ยังมีอยู่สุดก็ยังมีอยู่แต่แล้วก็ใช้เวลานานมาก And the next group, which was step by step, but also over a long period of time, more than 100 years, affected from that was the working class. Because at the beginning it was only the middle class and the upper class who had the privileges to have their human rights acknowledged. But the working class, it took much more time, and it only happened, for example, with respect to the right to vote at the end of the 19th century in Europe and in other parts of the world, even later. 19th century เนี่ยโนเบิร์ตบอกว่าสเต็ปที่สองที่เข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องประเด็นเรื่องสิทธิ์ก็คือประเด็นเรื่องสิทธิ์ของ working class ซึ่งใช้เวลาประมาณ100 ปีนะครับเพราะอย่าลืมว่าตอนที่เราเรียนอาจารย์ธเนศ this is actually what ธเนศ was telling us the story as well because the right from the very beginning it's the right of the upper class and middle class ก็คือเหมือนที่โนเบิร์ตพูดก็คือเรื่องเดียวกันนั่นคือว่าสิทธิ์มันอยู่แค่คนชนชั้นกลางกับคนชนชั้นสูงจริงๆแล้วธเนศพูดถึงเรื่องชนชั้นสูงด้วยซ้ำไปทีนี้มันใช้เวลาประมาณ100 ปีที่จะทำให้คนชั้นล่างเนี่ยมีสิทธิ์โดยเฉพาะยิ่งสิทธิ์ในการโหวต19th century right for the vote the right to vote There was for example, in the German Reich at the end of the 19th century, only people could vote who had payment of taxes of a minimum level. If you didn't pay taxes, you could not vote. ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ในเยอรมันจะยกตัวอย่างให้ในเยอรมันคนที่มีสิทธิ์ที่จะโหวตก็คือคนที่จ่ายภาษีในระดับที่รัฐบาลกำหนดไว้เท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะโหวตถ้าต่ำกว่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะโหวต And I think in Thailand there are still nowadays people who think no need that everyone votes. No? แม้กระทั่งประเทศไทยณวันนี้เนี่ยโนเบิร์ตบอกว่ายังมีคนที่คิดว่าไม่จำเป็นที่ทุกคนจะได้โหวตIs it yes มันที่พระโมสอนเคยพูดว่าเสียงคนเทพไม่เท่าเสียงคน Yes one of the I mean the people alliance เราเรียกว่าเสียงคุณภาพ said the votes of people the quality of people in Bangkok quality vote it's much higher than the quality of those who are living in the northeast, in any part of Thailand. So they are much more. They have much more quality than those. He even said 100,000 of people in Bangkok vote. Much more than 3,000 of those voters.ordinary voters 100,000 คนของเทพเนี่ยเท่ากับ300,000 คนเนี่ยเพื่อพูด Okay, and then the next group of people who were affected by the women and their right for participating in elections in some European states only happened in the 1920s, 30s, 40s. And a country which waited particularly long were the Swiss, by the way. Swiss, eh? Yeah, not many people know that. 19 sub-country 19 20 and then even later. even later
ผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะโหวตในยุโรปเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณนี้เรียกว่าต่ำลงมาแต่ว่าประเทศแรกที่ให้สิทธิ์ผู้หญิงในการโหวตก็คือสวิส Now there is a category of people, the LGBT community, which is more disputed, and many people, particularly in the Muslim community, would say there is no need to acknowledge them explicitly. ปัจจุบันเนี่ยในศตวรรษที่ 21ทั้งหมดบอกศตวรรษที่ 21st century มันยังก็ยังมีคนเชื่อว่าคนพวกนี้เนี่ยไม่ควรมีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับหรือว่ายิ่งคนที่อยู่ในสังคมมุสลิมบางคนว่า LGBT เนี่ยไม่ควรที่จะได้รับสิทธิ์ในการมีสิทธิ์ And there are many people in the Future Forward Party who lobby very much for this group, who say, oh, we could get more votes in the Deep South if we would not have that sympathy. มีคนในพรรคอนาคตใหม่บอกว่าถ้าประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นที่อนาคตใหม่นำเสนอต่อสาธารณะเขาอาจจะได้รับเสียงในการโหวตมากกว่าที่ได้ในปัจจุบันในพื้นที่3จังหวัดในภาคใต้ So a kind of consolidation and worldwide formal acknowledgement of human rights was achieved 3 years after the end of the Second World War with the Universal Declaration of Human Rights, which was an initiative of the United Nations. And then 20 years later, they created the International Covenant on Civil and Political Rights, as well as on economic, social, and cultural rights, which about 2/3 of the UN member states in the meantime have all acknowledged. Including the Kingdom of Life. โอเคจริงๆไอ้ความสำคัญของในเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยได้รับการนะครับว่าทำงานร่วมกันอย่างจริงจังหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยยุติลงประมาณ3 ปีนะครับ the Second World War like right the end of the Second World War แล้วก็3 ปีต่อมาก็คือมันมีสิ่งที่เราเรียกกันว่า Universal Declaration of Human Rights ของ UN นะครับแล้วก็แล้วหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยก็มีการร่างสิ่งที่เขาเรียกกันว่า the International Covenant นะครับเป็นกฎบัตรว่าด้วยเรื่อง Human Civil Rights Civil and Political Rights นะครับซึ่งเป็นกรุ๊ป Rights ที่โนเบิร์ตพูดถึงแล้วก็มีการลงนามจากประเทศที่เป็นประเทศสมาชิกของ UN เนี่ยประมาณ2 ใน 3ของประเทศทั้งหมดก็คือเกินครึ่งนะครับในนั้นก็รวมประเทศไทยอยู่ด้วยที่ลงนามได้ครับ Now the Universal Declaration of Human Rights and the First Covenant are pretty close to each other. It's the classical rights. More problematic is it the more you move to the economic and social rights, because then the question comes up, can states really deliver equality? And that was particularly raised in the context of South Africa, where in the South African constitution, after the end of the white rule, apartheid, they had a very progressive constitution formed according to the International Covenant. And then the trade union leader said, where is the equality? It's much more
difficult for a developing country to ensure equality with respect to socio-economic services, that you earn enough, that there is a minimum payment level, etc. It's much easier to guarantee political rights and freedom rights. And that was one of the first crises in the modern time. Can states who are poor, who belong to the developing world, guarantee these economic, social and cultural rights? ประเด็นที่เราพูดพยายามอธิบายในส่วนแรกเนี่ย civil right กับ political right เนี่ยเป็นประเด็นคลาสสิกไม่มีปัญหาแต่มันมีปัญหามันเป็น controversial เมื่อมาสู่ในประเด็นเนี้ย social economic social and cultural rights เนี่ยเพราะว่าโนเบิร์ตยกตัวอย่างของประเทศเซาท์แอฟริกาที่มีความพยายามที่จะร่างรัฐธรรมนูญหลังจากปัญหาของการแยกผิวที่เรารู้จักอัปไทยที่เกิดขึ้นเนี่ยปัญหาก็คือว่าคำถามก็คือว่ารัฐบาลโดยเฉพาะที่รัฐบาลที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาสามารถที่จะการันตีสิ่งซึ่งเราเรียกว่า equality ความเท่าเทียมในทางด้านเศรษฐกิจสังคมเรียกว่าทำได้หรือไม่ซึ่งอันเนี้ยมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมามันเป็นข้อถกเถียงขึ้นมาเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งที่เห็นว่ารัฐบาลในประเทศที่กำลังพัฒนาไม่สามารถแล้วเป็นเรื่องยากสำหรับประเทศเหล่านี้เนี่ยที่จะทำให้เกิดความเท่าเทียมกันทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและว่า And the similar problem we now have with group rights. One group right, for example, is that parents should be guaranteed that their children can be educated in primary schools in their mother language. But about 40% worldwide, people who visit primary schools are not educated in their mother tongue. Worldwide, 40% of young people between 6 and 10 years old, which is quite dramatic. So this right for being educated in one's mother tongue is not guaranteed for millions of children, though in the international covenant it is guaranteed. อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นเรื่อง group rights เนี่ยก็คือมีการพูดถึงเรื่องว่ามันเป็นสิทธิของผู้ปกครองที่จะให้ลูกตัวเองเนี่ยได้รับการศึกษาในระดับประถมเนี่ยโดยการเรียนการสอนด้วยภาษาแม่มาตรฐานนะครับบอกว่าเป็นสิทธิที่ควรได้รับแต่ในข้อเท็จจริงก็คือว่า 40% ของเด็กในอายุ 6-10 ปีทั่วโลก 40% ไม่สามารถที่จะได้รับการศึกษาในระดับในแบบที่เขียนไว้ในซึ่งอันเนี้ยมันเป็นข้อที่ทำให้เกิดเป็นประเด็นข้อขัดแย้งเป็นประเด็น So one thing is it to have a nice constitution, to have all these documents, but are they implemented in the reality? That's a big issue. So many people now say it's wonderful that we have these human rights, but in many countries they are not delivered because the government doesn't have the capacities or the political will to implement them. So the real problem is not so much anymore that we don't have the rights on paper, but how to implement them in the reality. That is now the problem. ประเด็นก็คือว่าทุกคนก็รู้สึกดีว่ามันมีการการันตีเรื่อง rights ในเรื่องการศึกษาหรือเรื่องพวกนี้นะครับที่อยู่ในกระดาษแต่ประเด็นก็คือว่า
มันมีข้อที่จริงก็คือมันมีรัฐบาลที่ไม่สามารถที่จะนำเนี่ยสิ่งที่มันอยู่ในกระดาษไปสู่ภาคปฏิบัติได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งซึ่งมันเป็นปัญหาทุกคนก็บอกโอเคดีที่มันมีการเขียนเรื่องนี้ไว้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับแต่ปัญหาของมันคือมันสิ่งที่เขียนไว้เนี่ยมันไม่ได้ถูกนำไปปฏิบัติอย่างแท้จริงนี่คือทำให้เป็นช่องว่าง There is another challenge, and that is on top there, that the way how the human rights were developed, the understanding was always these are guarantees which the states have to give. But now many people live in very weak states, in fragile states, and they are very much exposed to non-state actors, like in the past, the ISIS organization or other militant organizations who are non-state actors, but they are often the main perpetrators of the violation of human rights. So the big question is now also who can guarantee these human rights if there is not a functioning state? ประเด็นก็คือว่าhuman right ที่เราพูดถึงเนี่ยเป็น human right ที่มันเป็นหลักการที่ถูกการันตีโดยรัฐนะครับแต่ปัญหาในปัจจุบันหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งมันมีรัฐบางประเภทเนี่ยที่เป็นfragile state ก็คือรัฐที่ล่มสลายรัฐที่อ่อนแอซึ่งมันทำให้มีการแทรกแซงโดยสิ่งที่เราเรียกกันว่า non-state actor คำถามก็คือว่าใครจะเป็นคนการันตีให้อันนี้คือข้อถกเถียงแล้วโดยเฉพาะที่เคสของ ISIS เนี่ยชัดเจนมากว่าเป็นรัฐเนี่ยเป็นรัฐที่ล้มเหลวแล้ว ISIS เนี่ยมีอิทธิพลมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่าใครจะเป็นคนการันตีไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันได้ให้กับประชาชน Now, another challenge in this context is that the group rights. Now we have worldwide about 200 states, but we have many more ethno-national groups who have no state, and they have, according to the group rights, as I already mentioned, they are entitled that their children are educated in their mother tongue. That is often not happening because nation states are very proud to educate their children only in the privileged majority language. So we have the basic challenge here that many minority groups, and sometimes they are very big, like the Kurds, for example, nearly 40 million people, they have not their own state. So how can you guarantee these human rights for these people? ประเด็นก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีรัฐประมาณ200มากกว่า200รัฐแต่อย่าลืมว่ามันมีชาติพันธุ์หลายชาติพันธุ์ที่ไม่สามารถที่จะมีรัฐของตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยและคนกลุ่มนี้ก็คนกลุ่มใหญ่ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างกรณีของเคิร์ดซึ่งมีจำนวนประชากรเกือบ40 ล้านคนเนี่ยแต่ไม่สามารถที่จะมีรัฐของตัวเองได้ซึ่งอันเนี้ยมันก็ไปขัดกับกรุ๊ปไรท์สิว่าคนเหล่านี้มีสิทธิทางวัฒนธรรมมีสิทธิทางเศรษฐกิจที่เท่าเทียมกันทีนี้ใครจะเป็นคนการันตีในเมื่อเขาไม่สามารถที่จะมีรัฐของตัวเองได้มีไม่เรียนนะ Yes. Now, to list two other topics here. The next one is, as you know, many countries are now affected from huge numbers of refugees, mainly because of conflicts. I will
later talk about that. And these conflicts have people driven out of their countries. Some of them are pretty close, like the Rohingyas in our neighboring state of Myanmar. Altogether, it's most likely more than 60 million people who are living under very bad conditions in no-go zones or in no man's land zones, or are just tolerated in other countries but have no perspective for a long-term survival in those countries. So this problem is completely unresolved. Though the UN works hard to guarantee the survival of the refugees, but they cannot guarantee a long-term settlement, a sustainable one. ปัญหาที่เป็นปัญหาท้าทายสิทธิมนุษยชนอีกอันหนึ่งก็คือประเด็นเรื่อง refugee ครับจริงอยู่อย่างกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศพม่าคือเคสของโรฮิงญาก็จริงอยู่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยอยู่พยายามการันตีว่าคนเหล่านี้มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตแต่ว่ามันไม่มีหลักประกันที่จะบอกว่าคนเหล่านี้มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างไรในอนาคตคือทุกอย่างมันเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับcontemporary หมดเลยสำหรับวันนี้ refugee actually the number of refugee right across the world now is about 68 billion I got it from UNHCR this year ประมาณ68ล้านคน Yeah, it's quite a dramatic figure. Last year it was about 65, but just 1 year, 3 million. Yeah. And it's the tendency is upwards. It's upwards, yes. คือปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขของผู้อพยพลี้ภัยที่อยู่ทั่วโลก 65 ปีนี้เนี่ย 68 ล้านคนแล้วก็ตัวเลขเนี่ยดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ And that makes the question even more urgent. So who, at the end of the day, is the guarantor? Because the states often shy away from that. And it even led in Europe for a new development of dividing the European Union, because some states accept refugees, others refuse to take them on board, and that is a violation of common laws within the European Union, a very serious problem now. ประเด็นเรฟูจีก็เป็นประเด็นที่ตอนนี้มันทำให้เกิดปัญหามากโดยเฉพาะในยุโรปซึ่งบางประเทศมีนโยบายที่จะรับผู้ลี้ภัยบางประเทศก็ไม่รับแล้วก็เป็นนันทรามล่าสุดก็จะตั้งแผน I said about the Trump wall on the border of Mexico. Yeah, that's another urgent issue to be addressed, and the separation of the families and the children, which is เป็นการแยกครอบครัวซึ่งก็เนี่ยเป็นประเด็นที่เล็กอยู่เหมือนกันแล้วก็เคสของrefugee ในยุโรปเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาหลายๆอย่างนะครับการแบ่งแยกของประเทศยุโรปเองคือมันไม่มีเอกภาพในเรื่องประเด็นเรื่อง refugee ต่อมา Yeah, the last point I would like to mention here is that while religions, in a way, were the first creators to think about human rights and to shape human rights, now often the question is raised, are the religions more dividers or more connectors with respect to human rights in our current world? And so that is also an unresolved issue right now. How can they play a more constructive role, or how can states and religious institutions both take over more responsibility
severe human rights violations we see all over the planet. ประเด็นที่ตามมาเป็นประเด็นท้าทายอันนี้ก็คือประเด็นของด้านศาสนาจริงอยู่ว่าศาสนาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นต้นกำเนิดของชีวิตไรเพราะว่าถ้าดูประโยชน์นั้นเนี่ยเรื่องสิทธิพระเจ้าแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีข้อถกเถียงว่าในหลักการของโลกเนี่ยมันทำให้เห็นว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยศาสนาเนี่ยเป็น divider ก็คือเป็นตัวแบ่งแยกหรือเป็นตัว connector หรือข้อถกเถียงว่าบทบาทของศาสนาจะทำอย่างไรที่จะให้ศาสนาเนี่ยมีบทบาทในเชิงสร้างสรรค์มากขึ้นในการสนับสนุนเรื่องนี้นั่นเอง But I got a question apart from Middle East or some other part but what exactly the situation of religions in Europe because I got a invitation from Europe suggestion to those who are working in foreign affairs participating in the role of religion would religions gain a momentum in European context now is it because of the refugee or is it because of the religion itself because we know that we are talking about secular state in Europe right but again if we take Habermas as on the issue of modernity as an unfinished project, right? And secular is one of the elements of modernity, right? And again, is it true that religion still playing a role, even in Europe? Yeah, well, it's a very good question. First point to mention is Europe is most likely the least religious continent on the globe. That has various reasons. But the retreat of religion is not on the same level for all religions. And so Christianity is going down. At the same time, Islam is going up because more refugees now are living in Europe than ever before, and that makes religion, particularly that religion, even more influential. But the majority of European states insist on a secular understanding, and therefore, when it's about the overlap, for example, in the educational sphere, to take Germany, in Germany, education can also be done in the state school system, but there must be an agreement with the churches so that it's done in a proper way, Protestants, Catholics, whoever, Jewish, etc. Now the state says, please, religion, create one body with whom we can negotiate how the education, the religious education should be managed. Yeah? All other religions have managed to do it, but the Muslim cannot agree to form one body to negotiate with the state. So it's a complete and utter mess. Okay. Yeah. So, and therefore, the education system for religion for the Muslims doesn't work at all, and it's the same situation in many other religions. ประเด็นที่ผมถามโนเบิร์ตเมื่อกี้เนี่ยI will make a conclusion ประเด็นที่ผมถามโนเบิร์ตก็คือว่าไอตัวศาสนาที่บอกเนี่ยคือผมบอกว่าโอเคศาสนามันอาจจะมีอิทธิพลในส่วนอื่นๆของโลกแต่ในยุโรปทำไมยุโรปถึงกลับมามีการพูดถึงเรื่องศาสนาอีก
ทั้งที่ว่ายุโรปเนี่ยมันพยายามที่จะเป็นเซคูล่าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเหตุผลที่มันเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันไม่ได้เซคูล่าจริงๆหรือว่ามันเป็น unfinished project แบบฮาร์โบมาสพูดก็คือมันไม่ได้ทำให้ศาสนาเนี่ยมันออกไปซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์ของศาสนาเนี่ยในยุโรปมันมีความแตกต่างก็คือในขณะที่คริสเตียนเนี่ยมันลงมามุสลิมมันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยเหตุนี้เนี่ยมันก็เลยมีการพูดคุยกันว่าโอเครัฐบาลในยุโรปโดยเฉพาะยิ่งในกรณีของเยอรมันเนี่ยยอมให้มีการสอนศาสนาในโรงเรียนของรัฐซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่เคยทีนี้พอมันบอกว่าสอนศาสนาในโรงเรียนของรัฐเนี่ยรัฐบาลก็บอกว่าโอเคเพื่อที่จะให้การจัดการเรื่องการสอนศาสนาเนี่ยได้รับการยอมรับก็คือคุณก็ไปฟอร์มกลุ่มของคุณขึ้นมาคริสเตียนก็ไปฟอร์มตัวแทนองค์กรขึ้นมาเพื่อที่ให้รัฐบาลเนี่ยพูดคุยได้ว่าโอเคควรจัดการศึกษาแบบไหนมุสลิมคริสเตียนยิวออร์โธดอกซ์อะไรเนี้ยก็ถูกยกเว้นชุมชนมุสลิมที่เดียวที่ไม่สามารถที่จะมีตัวแทนขึ้นมาได้แล้วมันทำให้ในเคสเนี้ยการศึกษาเรื่องศาสนาอิสลามของยุโรปและของมุสลิมในเยอรมันมีปัญหาและก็มีปัญหาในหลายที่ในยุโรปด้วยเช่นเดียวกันเพราะมันไม่สามารถที่จะ Actually I like to know the reason why they cannot form a representative organization. They cannot agree on a common body, though it would be in their collective interest, because in Germany the taxes for the churches are collected by the state. Yeah, so 10% of your tax for those who belong to official religion are collected by the state and given to the religions. And the Muslim community could also profit from it, but the state says, please create a body that they can all be united, but they can't agree. Maybe the fiction between Shia and Yes, Sunni. and many others, they cannot agree with each other. So the state says, we cannot help you. So that's one problem. Now comes the next problem, and that is even more directly connected to human rights is how can you dress? In France, the state says in public space, No. we have to demonstrate that we are all equal. And if people want to dress in a particular way according to their religion, then we cannot respect because we are all equal. So you are not allowed to cover your face. That's a special problem in France and 3 other European countries. In Germany we have another problem because the education at school is decided by the individual federal states. The states in northern Germany are very liberal. If a Muslim teacher lady is covering herself, it's her decision. In the south of Germany, like in Bavaria, they are very conservative, saying no. No teacher is allowed in the school who covers himself. So you have many problems because these teachers in Bavaria said, you are violating my human rights to cover myself as I would like to do it. And the state says, you are violating human rights because we are all equal. ไม่ต้องแปลพอเข้าใจแล้วreally understand I don't have to translate. Yeah, I mean, it's a difficult situation. Yes, it's a dilemma. It's like the primary school in Pattani. Yeah, it's like, it's also in French. I saw
documentary where French policemen were complaining because they have to arrest these women who cover completely. But they don't like to do it because then these women, they freak out and make a big scene, in the police station, and they say, no, I'm not paying for that, no? Because they have to pay 20 euro if they appear like this. And the policemen don't like to do it because they have to deal with these difficult women. So they ignore it, and then right-wing journalists say, oh, these policemen are not doing their job. No? ก็คือประเด็นนั่นคือว่าเนี่ยประเด็นอย่างน้องเบิร์ดเคยเห็นสารคดีที่เกิดในฝรั่งเศสคือตำรวจเองก็ไม่อยากจะจับไงเพราะว่าผู้หญิงที่ใส่บูก้าเลื่อนในกรอบเป็นผลมันก็ถูกจับ Do they have to pay for the charge, right? Yeah, they are charged. If they walk in the street, 20 euro. Yeah, 20 euro you have to pay, and the policemen have to arrest them. แล้วต้องถูกจับแล้วไปจ่ายค่าปรับ20 ยูโรถ้าหากว่าคุณขับรถแล้วก็เดินทีนี้บางครั้งในสถานการณ์ตำรวจผู้หญิงโวยวายนะโวยวายมันร้องตำรวจก็ไม่อยากจะทำเลยตำรวจก็แบบบางครั้งก็ไม่อยากจะไปยุ่งไม่อยากจะไปจับทีนี้บางคนก็ปล่อยพอปล่อยเนี่ยพวกนักข่าวที่เป็นคอนเซอร์เวทีฟก็จะบอกให้ตำรวจนั่งไม่ปฏิบัติหน้าที่ And so many policemen they pretend they can't see it. They look the other way. ก็คือตำรวจพอเห็นพวกนี้เป็นกบนี่ใส่ในกรอบเนี่ยไม่ใช่หนีทำหันไปทางอื่นนะโดยที่ว่าไม่อยากมองทำเป็นไม่เห็นเพราะไม่อยากจะมีปัญหาไม่อยากจะวุ่นวายก็ไม่อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ So it's an unresolved problem. เป็นปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ในกรณีของเยอรมันที่โนเบิร์ตบอกเยอรมันก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยการศึกษาเนี่ยมันจัดการโดยรัฐเล็กๆใช่ไหมแล้วก็ทุกคนก็มีเสรีภาพในการที่จะแต่งตัวแต่ในบาวาเรียมันแต่งแบบนั้นไม่ได้คัฟเวอร์ไม่ได้ทีนี้พอแต่งไม่ได้เนี่ยครูมันก็ไปฟ้องว่าเนี่ยคุณกำลังละเมิดสิทธิมนุษยชนเราไอ้รัฐในบาวาเรียก็บอกคุณก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนเพราะว่าทุกคนเนี่ยถูกสร้างมาอย่างเท่าเทียมกันเพราะยุโรปมันมองว่าการเนี่ยไม่เท่าเทียมอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไดเลม่ามันเป็นอะไรสภาวะที่คืนไม่เข้าคายไม่ออกของยุโรป but back to I mean actually the point that when we were saying about the rise of Islam the decrease of Christianity but again would there be a backlash when the refugee come with the conviction of Islam, right? And there would there be a backlash for right-wing Christianity who are trying to bring out Christianity because of the rival Islam has come to this place. And it would then trigger of course the right-wing ideology and also the Orthodox Christianity, not Orthodox in the sense of faction, but Orthodox in the sense of ideology. My impression of the situation in Europe is there are many nuances. It depends from the local situation. So in southern Europe, you still have very active Catholicism. So they are also very religious. But countries which are less religious, like France or Germany or Britain and Scandinavian countries, there the right-wing people are boosted because there is such a strong expression of Muslim presence. And that creates additional problems. In that respect, Germany, for example, is divided because in Eastern Europe,
No, in Eastern Germany, you have more problems with right-wing people. Because in Western Germany, you have had Turkish people since many decades. So people are more used to that. And the Turkish people are also more mixed. They are more liberal. So therefore, the West Germans are more used to that, and you have not so much right-wing tendency. But in Eastern Germany, where they only had the experience with the Vietnamese because of the Vietnam War, they are very conservative, and that's highly problematic. So there are many, many problems, and then you have, each country has its own challenges. Poland is super Catholic, Poland, yes. Like I have an experience walking in the street in the suburb of Amsterdam. On the right hand side of there would be Arab community, and a lot of banners were written Arabs. On my left hand side, there were big Turkish communities, and every banner of the store was written in Turkish language. So I was talking to one of my colleagues who are Muslim from imagine if you were a white Christian Dutchman walking in the street. How would you feel? Because this is the way to understand the thinking of Christianity in Europe. Why the idea of anti-Islam has been spread over. See, this is, I said, okay, take back, let's imagine this way. We are walking in Patani, and on the right hand side is Thai Chinese. Right? On the left is Buddhist, and this is where a mosque, a central mosque of Patani. This is like, suppose this is the, how would you imagine? One can easily understand it. The more you are used to a homogeneous environment, the more painful it is. Yes. Therefore, it depends very much from the context. So if you look at different countries and towns in Europe, you can see it where there is a lot of resistance, and there are other places where it works smoothly. And if you look at the United States, they are also more used to that. But right now it's a challenge in Germany because Germany has the highest percentage of foreigners. คือประเด็นที่ผมคุยกับเราเบิร์ตเนี่ยคือว่าผมเล่าเหตุการณ์ส่วนตัวว่าผมไปเดินในถนนในอัมสเตอร์ดัมในเขตซับเบิร์บหรือใกล้ๆนอกเมืองขวามือเนี่ยเป็นชุมชนอาหรับยาวเลยแถวเลยไม่เห็นฝรั่งซ้ายมือเป็นชุมชนตุรกีคือไม่เห็นคือฝรั่งกลายเป็นชนกลุ่มน้อยแล้วผมก็ถามอาจารย์อินยัสบอกว่าคุณลองอิมเมจินว่าคุณเป็นคนขาวอยู่คุณจะรู้สึกหรือถ้าพูดให้ใกล้เคียงกับความเป็นเราคือว่าถนนเส้นมัสยิดกลางซ้ายมือขวามือเป็นชุมชนคนจีนหมดเลยซ้ายมือเป็นชุมชนคนพุทธแล้วมัสยิดกลางแล้วเราเดินในฐานะเป็นคนมาลายูแล้วเดินสภาพเรา So that it raises the whole issue of how to organize multiculturalism. This is also, that's challenge
lot of idea of multiculturalism. But some countries are more advanced than others. For example, Canada is more advanced in that respect. โดยบอกว่าเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ท้าทายของmulticulturalism ซึ่งในบางประเทศก็สามารถที่จะจัดการได้เช่นอเมริกาคุ้นเคยจากความหลากหลายพวกนี้แคนาดาเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะจัดการความหลากหลายในลักษณะนี้เพราะว่าแคนาดาดีลประเด็นนี้ได้ดีมาก Yeah, maybe so much about human rights. Shall we have a break? Break before we move to that. Thank you. Or do you have any open question? มีคำถามอะไร ผมอยากทราบว่าในเยอรมันเนี่ยทั้งที่มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพื้นไทยแต่คนลี้ภัยก็ยังไปเยอรมันเพราะปัจจัยอย่างซีเรียอย่างตุรกีแม้แต่พวกที่มีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวทางการเมืองก็จะลี้ภัยแม้แต่ปูโรเองของอะไรก็เยอะในบ้านนี้Is it true that there is a lot of problems about refugee? But again, if you look at the number of refugees who come to Germany, it's still high compared to England. What are the reasons behind of this? Why people still want to go to Germany to live? I mean, as a refugee. Well, according to the German constitution, the country is committed to accept people who have a legitimate reason to flee from their home country. And if they have documents to demonstrate that, Germany has no right to refuse them. ประเด็นอยู่ที่รัฐธรรมนูญของเยอรมันรัฐธรรมนูญของเยอรมันบอกว่าเมื่อไหร่ก็คือรัฐธรรมนูญบอกว่าคุณรัฐจะเป็นที่จะต้องรับผู้ลี้ภัยซึ่งพิสูจน์ได้ว่ามีเหตุผลที่จำเป็นที่จะต้องออกจากประเทศตัวเองแต่ก็ตามแต่ที่คุณมีเหตุผลที่จำเป็นตามที่ตรงตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญรัฐไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ It also has something to do with the German political past, particularly the responsibility for the Holocaust, the killing of 6 million Jewish people from Europe, forced the political elite from Germany to be more open-minded than any other country. ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องโฮโลคอสต์เป็นปัญหาเรื่องประวัติศาสตร์มันทำให้นักการเมืองหรือว่าอีลิทของเยอรมันมีความรู้สึกว่าไม่ใช่เหมือนต้องหักโทษเป็นสมัยนาซีที่ไปมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวประมาณ6 ล้านคนแล้วทำให้คนเยอรมันและให้นักการเมืองหรือคนที่มีอำนาจในเยอรมันรู้สึกถูกบังคับว่าจำเป็นที่จะต้องโอเพ่นต้องเปิดให้มากกว่าประเทศอื่นในยุโรปThere's one other aspect also which plays a role, that the number of people living in Germany is going down. It's not as extreme as in Japan, but it's significant. So Germany has an interest to become an immigration country. So the latest policy in Germany is now that the country should have a law similar to Australia and Canada and the United States that you can apply to enter if you fulfill certain criteria, independent from that you are a refugee thrown out or being in danger from another country. So that will be a fundamental change in Germany with open-mindedness to keep the standard of citizens. And with some of the refugees from Syria,
the country has collected very good experiences because many people who came from Syria had a good education. Many of them were medical doctors or engineers, and they are hard-working people, and many of them would like to settle there forever. I know it from my brother, who is a social worker, and he took over the responsibility for a family with 3 children and the parents. The father was an engineer and the mother was an interpreter. And within 2-3 years, they learned German. They were fully integrated. So it's quite a positive development. So it's not only the negative side, there's also a positive side. คือจริงๆประเทศเยอรมันเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีประชากรลดลงอาจจะไม่ลดลงเร็วเหมือนกับกรณีของญี่ปุ่นด้วยเหตุนี้เนี่ยมันทำให้เอฟเฟกต์ด้านนี้มันทำให้เยอรมันเนี่ยเริ่มมีนโยบายแบบเดียวกับออสเตรเลียอเมริกาและแคนาดาในการที่จะเปิดโอกาสให้คนบางสถานที่ได้เข้าในพลเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เยอรมันเนี่ยเลยต้องเปิดโอกาสให้คนที่มีความสามารถในอาชีพและก็ในกรณีของเรฟูจีเราแบบยกตัวอย่างให้เห็นว่าจำนวนผู้ลี้ภัยที่มาจากซีเรียส่วนหนึ่งเป็นคนที่มีการศึกษาบางคนเป็นหมอเป็นวิศวะเป็นเอนจิเนียร์เนี่ยซึ่งอันเนี้ยแกบอกว่าแกได้รู้มาจากน้องชายแกที่ทำงานเป็นโซเชียลเวิร์กเกอร์ก็คือเขาดูแลผู้ลี้ภัยชาวซีเรียทุกคนแล้วก็ครอบครัวมีลูกมี3 คนประมาณ 2-3 ปีคนพวกนี้ก็สามารถพูดภาษาเยอรมันได้เขาเป็นเอนจิเนียร์เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นด้านบวกพอเป็นเอนจิเนียร์ก็สามารถใช้ความรู้ของตัวเองเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในสังคมเยอรมันได้อย่างปกติเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เป็นด้านบวกของสังคมเยอรมันแล้วเหตุนี้มันทำให้เยอรมันเปิดรับผู้คนมาก He even said that those who are Bandani freedom fighter like Kulo's member who are living in Germany แม้แต่กษัตริย์ไทยเองอยู่ even Thai king is still living in Germany he needs a break former activists of Kulo, etc. It's not more than 100 now. Yeah. But I know several of them now. Yep. Because they like to live in Hamburg, my hometown. Oh, is it really? Yes. No, last time I went to Sweden, I met some of them, right? And some of them said they have annual gathering for those who are living in Europe, like those who are living in Germany, Sweden, Denmark, those Scandinavian countries. They are about almost 2,000 with them. Of course, with the descendants. Yeah, some of them have married, Yeah. Germans. For those who are living in Sweden, they said the first batch of the people who are migrated to, they got a Swedish wife for the first batch. But again, that's because of the cultural differences, they got divorced. And then they start, take back their wife from Botany living there. It's not easy to get there. Yeah. I mean, during the late 70s, there's a flood of these people who are living Thailand. As you know, the big protest in 1976 in Botany.
a lot of people were fleeing from that after that protest. The first country that the most was Malaysia, and then from Malaysia to Sweden. That would be the second batch of freedom fighter leaving Europe. But the first one, those who studied in Middle East, and then during the summer they go to Europe, and they found that they can set up a new life over there. So they just go for. You would also assume the majority will never return back home. For sure. The second generation cannot imagine how country look like. They are used to living in Europe rather than coming back and start fighting. There's only that generations, I mean the first and the second generation, who still in between. They still have the same, I mean the back home memory. And getting a new life in Europe, but again still have a kind of nostalgia on the plight of Patani. But for the second or the third generation, no, they wouldn't imagine. ว่าเลือกตั้งล่าสุดข้อสังเกตในสำหรับมีตัดเสียงนะซึ่งมันแปลกว่าในการซึ่งมีบัตรเสียสูงทางที่คนวิจารณ์กันว่าก่อนหน้านี้ว่ามันมีบัตรเสียสูงแน่เพราะว่าบัตรซับซ้อนอะไรแบบนี้แล้วก็บวกกับที่3จังหวัดด้วยที่มีสถิติเรื่องบัตรเสียเยอะอยู่แล้วแต่มาเราที่บัตรเสียน้อย ทำไมคิดว่าอะไร คิดว่ากระบวนการก็เริ่มที่จะ วันแรก ไม่ใช่อะไรเริ่มที่จะ เห็นแนวทาง เป็นแนวทางในปฏิบัติแนวทางทางมือแบบทางมือแบบคือแม้ว่าเขาจะมันไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลว่าสั่งการมาว่าให้ไปเลือกตั้งเนี่ยแถลงการล่าสุดของเดือนวันที่13ก็ไม่ได้ห้ามเกี่ยวกับไม่ให้สนับสนุนเรื่องการไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้เหมือนว่าปล่อยฟรีไปเลือกพรรคไหนก็แล้วแต่คือแต่คำเรื่องของความเป็นเด็กของความเป็นลายอยู่เขายกเรื่องนี้แบบเน้นย้ำเลยไปพรรคไหนก็แล้วแต่อย่าให้คนลายอยู่ด้วยกันอย่าโดนเน้นเรื่องนี้เลยก็นั่งวิเคราะห์กันอยู่ว่าในโปรเจกต์ทำหมดเลยกับตรงเราไอ้ก็มาดูสถิติเรื่องบัตรเสียเนี่ยก็น่าสนใจมันบัตรเสียมันมีระยะนั่นแต่ถ้าดูลึกจริงในเขตที่ภาคประชาชาติได้จะมีบัตรเสียน้อยที่น้อยไป ที่ประชาชาติได้มีแบบเสียน้อยแล้วก็เขตที่มีบัตรเสียเยอะจะเป็นเขตที่พลังประชารัฐได้มีบัตรเสียเยอะกว่าอาเทียบเนี่ยน่าจะเห็นนะก็กระบวนการเองก็เริ่มที่จะมีเรื่องใหม่ที่มีอิทธิพลของชาติไทยเข้ามาเพราะถ้าดูปรากฏการณ์ของอนาคตใหม่เองอันนี้คือสิ่งที่กระบวนการเองก็เริ่มที่จะคล้ายๆว่าเริ่มมีคนที่แบบไม่ใช่อยู่ในคอนโทรลของเขาคนรุ่นใหม่คือไม่สนใครไม่สนพ่อขนาดผมคุยกับอาจารย์ละดูนั้นลูกชายแกนั่งกันในบ้านคุยกันในบ้านแกบอกลูกแกลูกผู้หญิงแกฟังหมดนะแกบอกให้เลิกไทยแก
สนับสนุนก่อนมาเป็นเราเป็นเพื่อนกันมา อืม เพื่อนใจแต่ลูกชายแกค้านเลยเรื่องธนาธรคือเทียมป้าแกตกใจลูกไม่เคยเถียงแกเลยมารอบนี้เรื่องเองเรื่องธนาธรเนี่ย มันเห็นว่าสภาพไม่สามารถคอนโทรลอะไรได้ เพราะแกไม่ได้อินกับพวกป้าใหญ่ๆเพื่อไทยเลยไม่รู้จักด้วยเลยแต่ธนาธรแกเห็นทุกวันในโซเชียลมีเดียแกรู้สึกคุ้นเคยกว่าสื่อที่ออกมาเข้าถึงกว่าคนรุ่นใหม่วันนี้ปิดคอร์สแล้ว4-5 ไม่มีใครไปรับพิธีบ้างในคณะ ผมไม่อยู่ผมไปนู่นเลยไปเยอรมัน แล้วไปวันไหน ไปสวีเดนไปพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ นี่ผมสอนวันสุดท้าย
Okay. Sorry. So, next hour, we focus on the story of peace. ในส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของ peace And under peace, first of all, it is important to understand there are two types of peace, negative and positive peace. And negative is if you manage to avoid physical violence ในการศรีลัง between กา people, and positive peace if it's more than just the avoidance of violence when it's about constructive relationships and the settlement of conflicts. ประเด็น peace เนี่ยมันมีสองสามประเด็นนะครับก็คือสิ่งที่แรกก็คือ negative peace ซึ่งอาจจะรู้ดีอยู่แล้วเพราะว่าแล้วก็มี positive peace และก็ peaceful settlement of conflict ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นคอนเซ็ปต์ของ peace ซึ่งเราไม่ต้องพูดมากเพราะว่าแม่ก็อยู่ในวงการ Now, in a way, the two are connected with each other because if you want to create positive peace, if you want to create negative peace for a long time, you have to think about how you do that by thinking about how can you prevent that there is any escalation between parties who are in a difficult relationship with each other. The key point I would like to share with you now is that when we speak about peace, peace can be related to what happens within a state. There are many states which have no peace inside. And the other element where peace is looked at is between states. And most people, when they speak about peace, they have this in mind, but one also has to think of this, because now we live in a world where most conflicts are within states and not between states. เวลาเราพูดสันติภาพมันก็จะมีสองส่วนที่เราพูดก็คือว่าเวลาเราพูดสันติภาพมันก็จะมี peace ภายใต้หรือว่าภายในรัฐนะครับกับ peace สันติภาพระหว่างรัฐซึ่งเวลาเราพูดสันติภาพระหว่างรัฐเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าปัญหาความขัดแย้งหรือความรุนแรงมันเกิดขึ้นภายในรัฐเสียเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งซึ่งจะต้องเข้ามาพิจารณาสิ่งที่เราต้องเข้ามาดูก็คือประเด็นเหล่านี้ที่เราพยายามที่จะหยิบยกขึ้นมาให้เห็นนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในบริบทของสถานการณ์โลก Maybe this would be during the Cold War period. No, yeah, I will comment on that. Yeah. Okay, let's start with the peace within states. Many people say the best way to ensure that there is peace within a state is that you have a kind of liberal state and not an authoritarian state. สิ่งแรกข้อคุณสมบัติแรกก็คือว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยคุณจะต้องมีความเป็น liberal state รัฐที่มีเสรีภาพไม่ใช่เป็น authoritarian. And I'm using here the so-called hexagon to list altogether 6 key criteria to ensure that in a state the likelihood of a violent conflict is very, very low. โอเคคืออันเนี้ยมันเป็น คือเป็น criteria อยู่ประมาณ6ประเด็นที่ถ้าหากว่ามีของ
รื่องพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้peace right peace in Yeah. คือ So, สันติภาพในรัฐเนี่ยมันจะต่ำ so the first criteria which constitutes most of the states is that the state is in control of violence or has a monopoly of force. โอเคจริงๆผมไปเอวความรุนแรงจะต่ำต้นปีก็คืออันแรกเนี่ยก็คือรัฐเป็นผู้ที่ผูกขาดการใช้ความรุนแรงเนี่ยฝั่งเดียวจะทำให้ And if a state has an internal enemy, the first thing they would like to look at is how can we undermine this monopoly. And this is the reason why the BRN doesn't allow the Thai state to have a monopoly of force. They always challenge the monopoly by violent acts in the south to tell the public, the world, and the state, you can't even ensure the monopoly of force because we can anytime interrupt it. สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญในความเป็นรัฐก็คือว่าคุณจำเป็นที่จะต้องผูกขาดการใช้ความรุนแรงเพียงอย่างเดียวเพราะการที่รัฐสามารถผูกขาดความรุนแรงได้เนี่ยมันก็เป็นหลักประกันว่ามันไม่มีรัฐซ้อนรัฐและสิ่งหนึ่งซึ่งที่ BRI ทำก็คือท้าทายกับสิ่งที่เราเรียกว่า monopoly of force ก็คือทำให้คนในพื้นที่ภาคใต้เห็นว่ารัฐไม่สามารถที่จะผูกขาดการใช้อำนาจได้เพียงฝั่งเดียว Most states in the world already thousands of years ago, they would like to start with that as the basic element for constituting a state. The second element, which in historical development appears as the next one, is the rule of law, so that the people, particularly the upper class as well as the middle class, have something they can rely on when they engage in business making. So most states in the history of development, they have this as number one and this as number two. ประเด็นแรกที่อยากที่นบพูดถึงก็คือว่าในประวัติศาสตร์การเกิดรัฐสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประเด็นนี้การผูกขาดนะครับอำนาจการใช้อำนาจของรัฐทุกรัฐเนี่ยจะต้องเริ่มต้นด้วยจุดตรงนี้ก่อนขึ้นมาหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีนัมเบอร์วันหลังจากนั้นสเต็ปต่อมาก็คือสเต็ปของการควบคุมการใช้อำนาจก็คือ rule of law เป็นสเต็ปที่สอง So to give an example from Europe again, a very effective state of this kind was Russia. Russia was part of Germany. Russia. And it was very successful. It was a poor state, it was a small state, but they were very effective in fighting war. And they were very effective in establishing the rule of law. There was no corruption at all. Very clean state. But zero democracy. Zero democracy. But these two things that state had. สิ่งที่จะยกตัวอย่างให้เห็นก็คือรัสเซียเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเยอรมันรัสเซียสิ่งที่เขาทำอันแรกก็คือการสามารถที่จะผูกขาดการใช้อำนาจแล้วก็การมีเรื่องของ rule of law นะครับในกรณีของรัสเซียเนี่ยไม่มีเคสของการคอร์รัปชันเลยและมีประสิทธิภาพมากแต่ว่าไม่มี democracy zero democracy เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งข้อที่สองข้อนี้ทำให้รัสเซียสามารถที่จะเป็นรัฐได้ So the next step which will happen if you move towards a more liberal state would be that you start with some kind of democracy, not maybe for all people. For example, in Germany, the first thing they allowed men and rich men to vote, not women and poor people.
and there was an upper house that was appointed, like nowadays here. That was the start of democracy, and it took then many decades before it was a fully fledged democracy that everyone could vote, and that the upper house and the lower house were both elected. เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็น liberal state เนี่ยสเต็ปที่3ก็คือการมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยนะครับยกตัวอย่างเช่นมันมีมาตรการของเยอรมันนะครับในช่วงแรกของการมีความเป็น democracy ก็คือสิทธิ์ที่จะโหวตได้คนที่เป็นคนรวยคนชนชั้นกลางแล้วก็ผู้แทนหรือสวเนี่ยมาจากการแต่งตั้งซึ่งต่อมาเนี่ยมันก็มีการพัฒนามาจนถึงอยู่ในระดับของการเลือกตั้งซึ่งมันใช้เวลาเป็น10 ปีเป็นทศวรรษ Now, in some other cases, like for example, if you look at the history of Japan, the next step after this, Japan also had something similar, right? Like Russia. They started here, and because they said we need economic development, otherwise we will always lose against the Europeans. And Japan was the first country to challenge the Europeans. อย่างเคสของญี่ปุ่นเนี่ยสเต็ปของญี่ปุ่นหลังจากมี1-2เหมือนรัสเซียเนี่ยญี่ปุ่นไม่ได้ไปที่ตรงนี้อันนี้มันเป็นเคสของเยอรมันแต่ญี่ปุ่นมาตรงนี้แทนก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเพื่อที่จะเท่าเทียมและทัดทานกับยุโรปเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยจึงเริ่ม1-2-3ในขณะที่เยอรมัน1-2-3 So one could also say that accordingly, for the Japanese this was number 4, and for the Russia it was 4. Yeah, they went to this after that. สำหรับญี่ปุ่นหลังจากตรงนี้เป็นส่วนที่3ก็ขยับมาที่ตรงนี้ก็คือการมีรัฐธรรมนูญที่มีความเป็นประชาธิปไตยในขณะที่ของเยอรมันหรือของรัสเซียเนี่ย1-2-3แล้วก็มาตรงนี้เป็น10มันเป็นส่วนการพัฒนา So then the next one is this one, and that is about how much inequality can the country cope with, or in other words, how do you have to balance the income of the people? Do you put high taxes on rich people, low taxes on people on the lower level? So the question how you create social justice is also an important aspect, but comes relatively late after this has been already developed. ก็คือท้ายสุดเนี่ยต้อง1-2-3-4เนี่ยอาจจะมีสลับกันบ้างในประเทศแต่ว่าสิ่งที่หลังจากที่โปรเซสพวกนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยสิ่งที่คนจะนึกถึงก็คือจะทำยังไงที่จะให้มีความเป็นธรรมทางสังคมมากที่สุดซึ่งเป็นสเต็ปที่หลังจาก1-2-3-4หรือ1-2-3-4ตรงนี้นะครับเป็นสเต็ปที่5ที่มันเกิดขึ้น So and the culture of conflict management, this is a very modern and very new development. Many countries don't have it at all. But there are some countries, like for example Canada, who have, with their character of multiculturalism and many mechanisms to sort out tensions. So some liberal states also have integrated this. อันนี้คือสิ่งซึ่งมันเป็นอันดับท้ายๆซึ่งหลายประเทศอาจจะยังไม่มีระบบแต่บางประเทศมีแล้วเช่นประเทศแคนาดาที่มีความคิดเรื่อง multiculturalism ที่ในการที่จะจัดการกับความขัดแย้งหรือวัฒนธรรมที่มันมีความขัดแย้งต่างๆซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นแต่บางประเทศนี้อาจจะไม่มีเลย Now I have a question on you, to you.
Norbert มี which คำถาม of the which of these elements are given in the current situation in Thailand? ก็ถามว่าอันไหนที่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยถ้าเอาอันนี้เป็นโมเดลในการที่จะพัฒนา What would you say? What do we have? เรามีอะไรบ้างตรงนี้ในเยอรมันในประเทศไทย 2 Say start from here Yeah. here ก็ 3 รัฐธรรมนูญ here that's what it is แล้วก็ development 1 2 3แล้วก็อันเนี้ย Maybe we can we do it nuanced. So one possibility is 100%, อ๋อ and one would be 0%. I see I see So how many points would you give these โอ้ six? โอเคไอ้6เนี่ยเราจะให้คะแนนประเทศไทยสักเท่าไหร่จาก 100% ถึง 0%ไอ้6 Many ที่หมดอะประเทศไทย thinktanks in the world do this, like to do that. ต้องมีหมด มันมีหมดแหละแต่ว่าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้แล้ว monopoly of force force ไม่เต็มร้อย ไม่เต็ม เพ ร้ ราะ อย มีเหตุการณ์ที่ ภาพตามีระเบิดข้างบนก็มีบางที ให้สักเท่าไหร่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ Well, แต่รัฐก็ยัง ยังว่านึกเรียกว่า force 80. no เขาไม่ 70% 70% monopoly of force 70% มันแข็งอยู่นะ because I mean the state is still strong but the situation in the south and Okay. And what about here? democracy กี่เปอร์เซ็นต์40นะ มันต้องรวมทั้งหมดให้ได้ร้อย ไม่แล้วแต่ละด้านเนี่ยถ้าเกิด100 หรือ 100% เนี่ย democracy 50% for democracy social economic Rule of theory law. rule of law rule of law ใช่กฎหมายต้องบังคับจริงนะเป็นเวอร์ที่ไม่บังคับจริงเสือดันอะไรrule of law ก็ยังไงกฎหมายก็ยังศักดิ์สิทธิ์ถึงแม้มันจะไม่ใช่กับทุกคน 80% Here. 80%. He said Okay. the law is still sacred, even though it's not applied to Okay. any status that as equal. Like in case of black tie, I mean. Okay. What about this one here? Social economic theory. นี่พัฒนาชั้นเป็น30 ปีนี่มันเปลี่ยนพลิกเลยทางบริการไฟฟ้า80% 80%. So I also will do my judgment. Yeah, I will also do it. We all do it. All right. Okay, but first finish with you. Okay. แบ่งให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมทำด้วยแล้วเรา Social justice. $40. 40%. Last one. 20%. 20%. ตอนนี้เป็นเรื่องใหม่มากเลยเรื่องของเรื่องอะไร Okay. I'll put mine. Now it's you. Okay. ได้เกม Same. Maybe
Yes, I think 80%. No, still. โอ้หนักอะสถานการณ์ความแต่อยู่กันด้วยอยู่กันไม่ได้ So just this. Okay. Let me recheck again. Key points still missing. แต่สิ่งที่คนทั้งประเทศมันเห็นร่วมกันคือเรื่องบอร์ด Now we have to say the current situation, not the future. No? Yeah, the current situation. นี่เราพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันไม่ใช่ Okay. Okay. Just Um, red is mine, right? Green is blue Blue is mine. blue. Huh? I would even go for 90%. 90%. Okay. Okay. 6%. This is from the outsider. ใช้กฎหมายเลย That was yours, huh? Yes, red is mine. Green is his. Yeah, I would be similar, maybe just a more different size. In between. Zero. 5%. Uh, ถ้าก่อนหน้านี้ผมก็เห็น 5% แต่ในที่ผมเห็น 20% เพราะว่ามันมีหลายๆเคสที่ทำให้คนมันต้องเหมือนกันอย่างเช่นการมาของละครหน้าละครชาติ การ you มา said ของละครเนี่ยล่าสุดอะไรนะเวนูอะไรเนี่ยมันทำให้คนแบบมันมีไลฟ์สดเนี่ยทั่วประเทศมันดูไลฟ์สดได้แล้วก็มันจะคอมเมนต์กันอ่ะทั้งคนอิสลามคนลายูคนพุทธคนฟังเนี่ยมันก็คอมเมนต์แบบอารมณ์ร่วมกันอ่ะอารมณ์เป็น he เซ said, เวนู he อะไร said เนี่ย there's a lot of media sentiments Yeah. that people share when it's come to the movie after the daily movie of the broadcasting. You know, Chinese, Muslim, they have the same. They are. life They watch live, and and people share the same feelings. feeling together and comment together And that's why I said เหมือน 50%. กรณีล่าสุดที่ราชินีสุธิดาแล้วคนทั้งประเทศก็เข้าใจร่วมกันเลย คือเล่นมุกอะไรก็เข้าใจร่วมกันในเฟซบุ๊กซึ่งไอ้ตรงนี้มันหลอมความเป็นใครจะเป็นเนื้อเดียวกันMaybe this kind of mass media. The access to mass media would create a sense of nations for those who are living in diversity, like Malay, Chinese. He said the case of the movie on televisions after the night movie, people have to share the same thing, or even there is anything happen like the appointment of the new queen through the mass media. So people know when people just encode because there's a lot of censorship, self-censorship, but still people try to encode Okay. to understand the situation. And everyone seems to know that this kind of message means what, Okay. So that's this is the reason why you said 20%, because
mass media help in creating a sense of belonging. Yeah, very, very interesting result, huh? Yeah. So now we hope I mean, I there's still some this one. increasement here, huh? ใช่แต่นี่ I mean, if out of 100%, 50% still pass. ผมให้ครึ่งนึงเพราะว่าครึ่งนึงมันเห็นอีกครึ่งนึงมันไม่เห็น Even if you grade it, it's only D. Not A or B. It's only D, 50%. But ours is F. So still this guy, I mean, this angle has to be developed for the case of Riley. I think this This is severe. This is it's not easy. It's not easy because it's culturally so much. Anyhow, so let's spend the remaining time on this here. So peace between states is an issue which developed only between, I would say, the 1800 and 1900, because before it was common understanding that states had the right to fight with each other, and it was not questioned. Up to the Napoleonic Wars at the beginning of the 19th century, states thought this is the most normal thing. We fight, and who wins gets something for that, territory or new income or whatever, and if you lose, bad luck. But that changed at the beginning of the 19th century because the military technology created so many victims that people started to think differently about this. ประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นคลาสสิกของการมีรัฐตั้งแต่สมัยนโปเลียนมาแล้วก็คือว่ามันมีการต่อสู้กันมาโดยตลอดแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันก็คือว่าเทคโนโลยีทางด้านการทหารเนี่ย war military technology มันทำให้ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับประชาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ยมันมีมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีการมาพูดคุย And that the Napoleonic Wars and the next wars after that created so many victims was that they had this new technology shooting people, and at the same time they still had the policy of not hiding but facing the opposite visibly. So that means that when the attack started, within a short time, thousands, 10,000, sometimes 100,000 people perished within 1 or 2 days, and that made the warfare a very dramatic new thing, and people started to think about, shall we go on with that? Sorry, is it the rule of war that you have to be visible? That was at that time, at least, it was, I mean, all war. Yeah, because it was proud of the people. I show myself. And it's a big privilege. But if you have more effective weapons, you can easily get rid of them. thousands of people. คืออันนี้มันน่าสนใจมากเลยมันเป็นคล้ายว่าธรรมเนียมของสงครามในสมัยตั้งแต่สมัยนโปเลียนว่าการต่อสู้เนี่ยต้องประจันหน้าทีนี้พอต้องมีการประจันหน้ามันไม่สามารถที่จะหลบได้พอมันไม่ประจันหน้าเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าถ้าคุณมีพัฒนาการในด้านการทหารที่ดีคุณสามารถเยียฆ่าคนได้จำนวนเยอะๆแล้วมันทำให้สงครามเนี่ย
เป็นเรื่องดรามาติกมาก พอมันฆ่าคนแบบไม่เห็นคนเพราะมันดูแค่แผนที่ดูแค่ในจอมอนิเตอร์มันไม่เห็นชีวิตมันเห็นแค่แผนที่แล้วอันนี้ปูพรมแผนที่นี้คนสั่งการมันไม่เห็นชีวิตคน This is I mean what we were talking just right at the moment were different from what's happened for the modern warfare because when I mean the commander did not see any life at all. They see only map. So that's what happening at the moment. Yeah, well, now the situation is completely different. But at the beginning of the 19th century, we had these Napoleonic wars where often 100,000, 150, 200,000 were opposing each other, and they had the possibility killing each other in high numbers. If you have ever seen one of the versions of War and Peace, which was the Napoleonic campaign in Russia, you can clearly see how many people got affected there. And it was during that time, no, not exactly during Napoleonic time, a little bit later, in the middle of the 19th century, that a famous Swiss businessman, he observed what was left over after a struggle between Italian and Austrian forces. And this gentleman, who later became the founder of the Red Cross movement, he was so shocked about the outcome of this battle, because about 1/3 of the people were still alive, but lost limbs, etc. And so that created a new movement called limiting the damage of the war in the war, not giving up the war, but trying to think about alternative ways. So forbidding certain types of weapons in wars. And that was the first step towards some kind of limitation of the impact of wars, and also first steps towards some kind of civilizing war. One can describe it like that. It was an effort to civilize war, and particularly to prevent certain weapons which led to the explosion the very moment it touches the body of the soldier. ประเด็นที่เราพูดเนี่ยก็คือว่าเพราะสงครามในสมัยก่อนมันเป็นแบบนั้นมันเป็นการประจันหน้ามันทำให้เกิดผลกระทบของคนที่อยู่ในสงครามเยอะมากแล้วก็มันก็มีนักธุรกิจชาวสวิตคนหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสเห็นผลความเสียหายที่มันเกิดขึ้นในกรณีสงครามระหว่างอิตาลีกับItalian and what's the war between Italian and Austria อิตาเลียนกับออสเตรียนะครับก็เลยพยายามที่จะควบคุมความเสียหายพูดใช้คำว่าควบคุมความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสงครามนะครับบางคนก็บอกว่า civilizing ก็คือทำให้สงครามเนี่ยมันมีอารยะขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าจะยกเลิกจะห้ามไม่ให้มีสงครามรู้ว่ามันยังมีสงครามอยู่แต่พยายามที่จะเลิมิตความเสียหาย suffer limiting the suffer ของสงครามให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับซึ่งเป็นที่มาของความพยายามในการก่อตั้งองค์กรขึ้นมาองค์กรเนี่ยนะครับก็คือ Red Cross Movement แล้วก็กันเซี่ยวมาพร้อมกับ Red Cross ว่าน่าจะ
So that has created a series of activities and the creation of the so-called Geneva limitations, at the beginning only about the type of warfare, not preventing warfare at all. Later, very much focusing on avoiding particular weapons, for example, biological weapons, chemical weapons, and then also later that led to the control of nuclear weapons. โอเคซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความพยายามที่จะอย่างที่โนเบิร์ตบอกนะครับก็คือพยายามที่จะมีสิ่งพยายามที่จะควบคุมความเสียหายของสงครามทีนี้มันก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการคอนโทรลอาวุธการคอนโทรลการใช้อาวุธบางประเภทเช่นอาวุธเคมีแล้วก็ใช้อาวุธนิวเคลียร์การใช้อาวุธในการทำสงครามที่มันสร้างความเสียหายกับคน So much on the technical side, but the main focus of transforming conflicts and trying to do something about settling conflicts between states are related to elements like you create an alliance of states who commit themselves not to fight each other. So we have created that now within the EU because all member states of the EU and of the NATO, they are not allowed to fight with each other, but they have to work together. So that is one way of reducing the likelihood of wars between states, creating alliances. อีกอันหนึ่งซึ่งมันเป็นสเต็ปถัดมาของการควบคุมสงครามนะครับก็คืออันแรกเนี่ยมันควบคุมความเสียหายที่เกิดสงครามแต่อันที่สองเนี่ยมันเป็นสเต็ปที่ว่าด้วยเรื่องของการควบคุมไม่ให้เกิดสงครามขึ้นทีนี้วิธีการในการทำก็คือการสร้างเครือข่าย alliance ก็คือกลุ่มขึ้นมาเช่นการมีกลุ่ม EU การมีกลุ่มของ NATO ขึ้นมาเพื่อที่จะมีข้อตกลงว่าคุณจะต้องทำงานร่วมกันและก็มีข้อห้ามว่าประเทศที่เป็นสมาชิกเป็น alliance ในกลุ่ม EU จะไม่สามารถทำสงครามกันได้และไม่สามารถที่จะทำสงครามต่อกันส่วนใหญ่ก็เริ่มเป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่ it start from Europe Yeah, now the problem is that these alliances no longer work that smoothly like they worked in the past. One can study that, for example, Turkey is a member of NATO, but between the United States and Turkey there are now serious crises with respect to the delivery of weapons. So we are now facing a time that many of these tools are no longer that effectively working as they worked before. Before 10, 20, 30 years, and the turning point in a way is the current US president. ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าอันเนี้ยมันเป็นธรรมเนียมของการปฏิบัติในช่วงก่อนหน้านี้แต่ประเด็นก็คือว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยหลายอย่างมันไม่ได้ทำงานมันไม่ได้ฟังก์ชันแบบที่เคยเป็นมายกตัวอย่างเช่นกรณีของตุรกีที่เป็นสมาชิกของเนโตแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการเผยแพร่อาวุธการทำให้เกิดการแพร่กระจายของอาวุธแล้วก็อันหนึ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็น turning point ที่ทำให้ระบบที่เคยทำงานด้วยดีมาตลอดแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นปัญหาก็คือกรณีของประธานาธิบดีคนปัจจุบันของประเทศสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ For many decades, peace was also guaranteed that very powerful countries, like in the 19th century, the United Kingdom, in the 20th century, the United States, and maybe sometime in future China, might be so powerful that they can control activities by smaller states. โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยประเด็นปัญหาเรื่อง
ซูเปอร์พาวเวอร์ก็เหมือนกันนะครับประเทศอย่างประเทศจีนเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นมหาอำนาจใหม่ที่จะมาคอนโทรลประเทศเล็กๆในอนาคต อันนี้ก็เริ่มแล้วไม่ได้ติดมีอะไร Now it's started already. It started. Yeah, it started now. So the Pax America, as it is called, is no longer working because the president decided that's not our problem. We just make America big again. What happens in the rest of the world, that's not our problem. ไอเดียเรื่องแพ็คอเมริกาเนี่ยตอนหลังเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเสื่อมถอยลงเนื่องมาจากว่าความรู้สึกของประเทศอเมริกาที่บอกว่าอเมริกา make ยิ่งอเมริกา great ก็คือทำให้อเมริกามันกลับไปที่ใหญ่อีกครั้งเพราะฉะนั้นถ้าอเมริกาคนที่อยู่กับอเมริกาเราไม่สนใจเพราะมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญของเราประเด็นสำคัญของเราก็คือว่าทำให้อเมริกาเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นมาครับ So what might play again more a role is the concept of balance of power. สิ่งที่จำเป็นที่อาจจะต้องมีความสำคัญในสเต็ปต่อไปก็คือคอนเซ็ปต์เรื่องบาลานซ์ของเรา So when ส่วนคือให้อำนาจ whenever there are tensions, countries try to find out that we have about similar power on both sides, so that you convince the leaders of the states don't risk the war because it's not clear you will win. No? คือไอเดียเรื่องบาลานซ์ของ power จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสิ่งที่คุณสามารถทำได้ก็คือว่าคุณก็จำเป็นที่จะต้อง convince คนที่เป็นผู้นำว่าอย่าตัดสินใจเข้ามาทำสงครามเพราะว่าไม่แน่ใจว่าคุณจะชนะในสงครามนี้เพราะว่าจริงๆแล้วบาลานซ์ของ power คุณมีคนอยู่ข้างหลังที่จะทำ So what you can see now in Asia is that Japan and India and to a certain degree US still form some kind of alliance against China. ในเคสของเอเชียเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามี3ประเทศที่กำลังฟอร์มกลุ่มขึ้นมาก็คือมีญี่ปุ่นอินเดียและก็อเมริกาสร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่อจะคานอำนาจกับประเทศจีนเพราะญี่ปุ่นเองก็หามีกระทรวงกลาโหมเมื่อก่อนมีกระทรวงป้องกันประเทศ Now they have set up Ministry of Foreign military already in Japan. Yeah, it's clear that in 20 years the Chinese will be dominating also militarily in the region. ก็บอกว่าประมาณ20 ปีข้างหน้าประเทศจีนจะเป็นประเทศมหาอำนาจเพราะยิ่งที่ทั้งในทางการทหารและเศรษฐกิจ So then the question comes, what kind of arms control would be suitable in Asia to prevent any accident with nuclear weapons? And we have learned from the old East-West conflict that at one stage you have to be so mature to understand you have to limit the number of nuclear weapons. เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องกลับมาพิจารณาคือว่ามาตรการการควบคุมอาวุธแบบไหนที่จะเหมาะสมในกรณีความขัดแย้งที่ขึ้นในส่วนเอเชีย Yeah. Another mechanism is the UN Security Council, because there you have 5 countries which have a veto power, so they are still very influential to decide where big countries get engaged in. And it's already clear now that you have 3 Western powers and 2 Eastern powers, Russia and China, who often balance each other. ก็คือว่าอันนี้มันก็เป็นมาตรการอีกอันหนึ่งที่จะทำเพื่อควบคุมการเผาเนี่ยก็คือ UN Security Council ซึ่งคนสมาชิกถาวร5 ประเทศมีอำนาจในการที่จะวีโต้นะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในสมาชิก5 ประเทศเนี่ย
มันก็ยังมีที่มาจากตะวันตก3ประเทศแล้วก็อีสเทิร์น2ประเทศก็คือรัสเซียกับจีนในขณะที่ตะวันตกก็จะมีอเมริกาฝรั่งเศสและก็อังกฤษ and small countries which are afraid that the UN Security Council could decide something which they don't like. For example, the Security Council, with the 5 permanent members, could tell the Thai government, you have to do something about the Deep South. There should be some kind of decentralization or devolution. If they 5 say that, Thailand has to do it. That's the reason why, in my understanding, Thailand cultivates good relationship with China and Russia, so that whenever the US and Britain and France might think that's a good idea, they can travel from Moscow and to China and can say, can you please help us and put a veto. Yeah. เนี่ยประเด็นเนี่ยมันมีความสำคัญในบทบอกว่ายกตัวอย่างในกรณียกสมมติว่าในของจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าหากว่า5ประเทศที่เป็นประเทศสมาชิกถาวรเนี่ยบอกว่าคุณต้องมีอะไรบางอย่างมีโซลูชันบางอย่างให้กับปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เช่น decentralization ยกตัวอย่างดังนั้นนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลไทยณปัจจุบันเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับรัสเซียและก็ประเทศจีนเพราะว่า2ประเทศนี้มีอำนาจในการที่จะวีโต้ในเคสในลักษณะแบบนี้ And that's, I think, is also one of the reasons why the Thai government is very cautious to prevent that the UN is getting involved too much in the Deep South. อันนี้คือสิ่งที่ทำให้รัฐบาลไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะระแวดระวังตลอดเวลาว่า UN เนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้มากยิ่งขึ้น I mean the decision to send back the vehicle to China is also to please China as well. Yeah, I agree with you. Okay, maybe a few general remarks. Since 2010, so since 9 years, there is worldwide increasing violence. Again, while before, after the end of the old Cold War, the violence went down. Now we are unfortunately again in an upward trend. อย่างน้อยที่สุดเนี่ยหลังจากสงครามเย็นเกิดขึ้นสถานการณ์ของความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยลดลงแต่ตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาเลเวลของความรุนแรงระหว่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า 60 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเป็นความขัดแย้งระหว่างinterstate and interstate. Yeah, interstate. We have about, though now the statistics now put interstate and intrastate together because most of them are transnational also. There's an overlap. And we have currently about 60 violent conflicts, and in 43 cases we have some efforts for peace. อันนี้คือสิ่งซึ่งมันเกิดขึ้นสถานการณ์ที่มันเริ่มที่จะเกิดขึ้นมาเพราะว่าเราเห็นว่ามันเริ่มมีความขัดแย้งระหว่างรัฐเพิ่มขึ้นหลังจากที่ปี 2010 เป็นต้นมาแล้วมันทำให้มันมีความพยายามในการที่จะหาทางในการที่จะป้องกัน And the last two observations start with the last one because I mentioned that already. It seems currently that the global order, which had been created after the Second World War, is now retreating. So the United States is looking more after their personal interest and leaving aside the rest of the world. And in many regions there are crises. We have a crisis in the EU, and we have also a
crisis in Asia because in Asia we have no working security system at all. เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาตรการจำเป็นหลังจากที่เราเริ่มเห็นว่ามันมีความรุนแรงมากขึ้นแบบนี้สิ่งที่จะต้องกลับมาทบทวนก็คือการรีทีสิ่งที่เราเรียกกันว่า global order ในพวกนี้นะครับให้สถาปนาเนี่ยกลับเข้ามาใหม่แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าในเอเชียเนี่ยมันไม่มีระบบเรื่องความ security system เหล่านี้มันก็เลยเป็นสิ่งซึ่งน่าสนใจว่าจะทำยังไงในสถานการณ์ I think one of the key problems is here if you look at the surveys worldwide, which people trust each other and which people mistrust each other. There is worldwide not as much mistrust as between the countries of China, Japan, and South Korea. These elites, as well as the people, normal people, they have no trust Yes. in each other, and that is We are not talking as a state, as an ordinary people. yes, and it's quite dramatic that this is so difficult. There is no other relationship which is as bad as this one, and that's tragic. คือประเด็นที่น่าเศร้ามากสำหรับเราก็คือว่าพอเราไม่มี security system ในเอเชียมันสะท้อนให้เห็นอะไรมันสะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ของสามชาติแม้เราไม่พูดถึงในระดับรัฐระดับบุคคลเองเนี่ยคนจีนกับคนญี่ปุ่นก็ไม่ถูกกันคนญี่ปุ่นกับคนเกาหลีก็ไม่ถูกกันคนเกาหลีกับคนญี่ปุ่นก็ไม่ถูกกันอีกซึ่งไม่มีอะไรที่แย่กว่าความสัมพันธ์แบบนี้ แค่ดูการเพลงมันก็แข่งกันวงการเพลงป๊อปในเอเชียก็แข่งกันติดขึ้นนะ Even the pop culture is there are also fighting. Korea and Japan also fighting with the วัย pop รุ่นที่ culture. ฟังเพลงญี่ปุ่นกับวัยรุ่นที่ฟังเพลงเกาหลีมันไม่ถูกกัน Even the fan of pop culture, those who are in favor of Japan's pop culture do not like the South Korea pop culture. See, this is quite ความจี tragic. นก็พยายามทำการ์ตูนเราเพลงไหนเพื่อที่จะแข่งกับคอมมิวนิสต์มาง่าย Even the comics, China also are trying to promote their own version of comics in order to compete with the manga Japanese comics. แข่งให้ทุกอย่าง Every part competing. So the one challenge for Thailand is you need to have a good relationship to all of them. สำหรับประเทศไทยเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องสร้างความสัมพันธ์ ประเทศไทยไปเที่ยวทุกประเทศ The Thai tourists went over all these three countries. But before, before Thailand was very close to Japan because they are, superpower in terms of economy in the past. But now the story changed. Everything goes to this. And as I said, the reason the decision to send back Uyghur, the majority of Uyghur who are captured in the detention of immigration was also to please China and also to build up a relationship amongst the pressure from the US and the EU. And those who those who have the powerful behind that decision is one of academy who are close with the deputy prime minister.
I mean, if I name it, you will probably know. ลายมาเลก็ Panita, that's this the guy behind the story who give an advice to Pravit to say, okay, send back this, because I was part of that, those working with the US and EU diplomat corps to put a pressure on the Thai government, especially the junta, that you shouldn't send them back. But we failed. Two people died. Yeah, we failed. This is now, by the way, China is not liberal at all. It's the way how they treat the Uyghurs Yes. is so disastrous. No? So disastrous. It is, by the way, that I don't know if we ever spoke about it, but you just mentioned the close relationship between Japan and Siam at that time. Okay. Do you know which Adolf Hitler, German leader of Yes, the yes, Third Reich, yes. he committed suicide at the end of the war. Yep. Before he committed suicide, he had one international visitor. Do you know from which country this visitor was? From Thailand. Yes. It was the Thai ambassador in Berlin, who was his last visitor, according to the official document, because there was such a close relationship. Quite interesting. Another nice story, I heard it from Sri Sampon, was when Japan attacked the US Navy. For 48 hours, nobody could be reached in the Siam government at that time because they disappeared. And the story behind that is that the government wanted to know who wins that war. If Japan wins, then they would go with Japan. If the United States would have won, they would have gone with the United States. Yes. So they disappeared, and when the Japanese came out successfully, they said, "We are on their side." This is one of the Have you reasons. heard that story? I heard it, and this is actually quite a sarcastic joke Yes. made by one Tadi. Oh, really? Yeah, he said to me, "How could we fight with Siamese government when the Japanese won? They won. When the US won, they still won. How could people like us can compete with this kind of, diplomatic?" That's why in the diplomat terms, there's a word which is, I think, implied negatively as "don't do Siamese talk." คล้ายกับคนอังกฤษเคยบอกพวกเราว่าเขาต่อสู้กับรัฐบาลอินโดซึ่งมันยากแล้วเขาก็ได้เท่านี้และถ้าปัตตานีถ้าพวกที่มาอยากได้มันต้องสู้รัฐไทยซึ่งมีเล่ห์เหลี่ยมที่ยิ่งกว่าอินโดเป็น100 เท่ามึงจะต้องมีกำลังขนาดไหนถึงจะชนะอะไรเงี้ย He said he went to Aceh, and Acehese people said, for them fighting with Indonesian government it's very hard and difficult, very tough. But for those of you who are fighting with Siamese, who are much more, what is it, foxy style of diplomat. How would you have in terms of manpower? How would you have in terms of weapons? Can you cope with this?
because So, the Thai government is much, complicated and sophisticated than Indonesian government. Can you imagine this kind of thing? the Athenian people talk to this Patani Pharaoh, poor Patani Pharaoh who came to visit. There's also this nice story about the Victory Monument, which was erected because they just fought against 30 French soldiers and defeated them, and that immediately created a big monument on the victory. Yeah, I mean, this is a kind of diplomatic practice that the Thai government championed. During the colonization, you see, when British and on one side and the French on the other side were trying to squeeze over Thailand, the King Rama V went straight to Russia and tried to please help us. Yeah. แล้วตอนคอมมิวนิสต์ก็ก็ไปหาหมอที่ And when they were facing with the problem of communism, ช่วงที่จะกลายเป็นโดมิโน before the domino theory was realized, one of the So the British did a nice deal, huh? yeah, They got British Malaya and gave a little piece of land to the Thais. yeah. And this is one guy they make, a sarcastic joke about fighting Thai. Said, there's a lot more story. This is only for the Western part of Alliance. But if you look at the Islamic part of Alliance, OIC, the step by President Nasser to award the King of Bahrain for honorable degree. You know what the reason behind is? Because in every meeting of OIC members, the Thailand vocal voice against the problem in the south, it's Bahrain. Okay. Was that also the reason why this immigration officer was fired? Yes. Yeah, huh? Yes. Because he decided against Bahrain. Huh? Yes. And Also. PS2, with no relation at all with Bahrain, but award honorable degree, doctor degree to the King of Bahrain. If you look at the minutes มันไม่มีใครเลย of the OIC, every time when it comes to the issue of the southernmost provinces, Bahrain against and defended for Thailand. Also Bahrain and Indonesia. ก็มีผู้สังเกตการณ์อะไรครับ แต่ว่าบาห์เรนเป็นคนที่พูด on behalf of Thailand ตลอดแต่เราดีเฟนด์ให้ There are not ก็ไทยส่งภาษาไปเยอะ many monarchies left, so it was ประชาชนเขาสังเกตการณ์ ก็นี่ไงเหตุผลที่มอต้องให้ ใช่ เกียรติมศักดิ์บาห์เรนมอ PSU มีอะไรกับบาห์เรน คำสั่งมา What is PSU needs to do with Bahrain? What kind of development that Bahrain gives to PSU? So I think PSU award honorable doctor degree to the King of Bahrain. now Fatoni University plans to give another honorary degree for another To the King of the member of the advisory board of the king. the Prime. Have you heard of that? General Suri. Yeah. Because
studies, questioning all of their activities. What are you doing? Yeah, said even we are part of the Thai issue, but we still face this trust. Now they're trying to frame this activity as a support activity for the peace process, not for survival. Okay. All right, right. Sorry. I'm happy that we are together now again. At least 4 of us now. Now the second session for today is about transitional justice and reconciliation. And this topic became increasingly important because now in the peace field, most observers and experts are of the opinion that in the past many conflicts were or became protracted because the parties didn't learn enough about how to cope with the overcoming of the leftover of old conflicts. So there is now a new culture of thinking more methodically and systematically about how can you re-establish relationships with the people with whom you went through a severe conflict, sometimes for a very, very long time. อันนี้เป็นประเด็นที่เราจะพูดถึงในช่วงบ่ายเป็นเรื่อง transitional justice ก็คือความยุติธรรมในระยะการเปลี่ยนผ่านกับการ reconciliation นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญในสถานการณ์ที่มันมีความขัดแย้งเรื้อรังและก็รุนแรงนะครับส่งผลเสียต่อหลายคนในสังคมแล้วประเด็นหนึ่งซึ่งสิ่งที่เรากำลังดีลสิ่งที่เรากำลังจะจัดการเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใช้คำว่า left over ก็คือสิ่งซึ่งมันเป็นสิ่งตกค้างจากความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งเนี่ยมันการเปลี่ยนผ่านมันไม่ได้สมบูรณ์ทีเดียวด้วยอย่างนี้เนี่ยประเด็นนี้จึงมีความสำคัญสำหรับคนที่สนใจเรื่อง conflict และก็ peace studies. And the two terms in the title indicate two areas one has to engage with who are linked but nevertheless have their own weight. The one is, what about justice if what happened in the past clearly had some people who were perpetrators and others who have been victims, though often there is a mixture between the two, but nevertheless justice is the key element, one key element. The other key element is how can the people who have gone together through difficult conflict and have serious reservations vis-a-vis each other, how can they come together again if there is no other choice because they live in the same country and they have to cope one way or the other with the people with whom they have a conflict. โอเคมันมีคีย์เวิร์ดอยู่2คีย์เวิร์ดที่เราพูดถึงก็คือประเด็นแรกก็คือภายใต้สถานการณ์ของความขัดแย้งเนี่ยเราจะทำยังไงให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากมีความขัดแย้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะทำยังไงที่จะสถาปนากระบวนการยุติธรรมให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีคีย์เวิร์ดอีกอันหนึ่งก็คือการอยู่ร่วมกันกับคนซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นคู่ขัดแย้งและคนที่ใช้ความรุนแรงนั่นก็คือประเด็นเรื่องของการ reconciliate
การอยู่กับคนที่เคยครั้งหนึ่งเคยใช้ความรุนแรงครับอันนี้เป็นสิ่งซึ่งเป็นคีย์เวิร์ดสำหรับการทำงานในส่วนนี้อย่างที่คอนฟลิกต์มันยุติ Now, this issue was for the first time seriously debated after the end of the Second World War. After the Second World War, it were particularly the United States who wanted to establish a system of retributive justice and punishment for those politicians and military leaders who have been in charge of serious war crimes, crimes against humanity, and whom they made responsible for the Holocaust. And that was particularly the German political elite of the Nazis, the German military and the Japanese military management, plus the Imperial Army of Japan. Though in the case of Japan, for various reasons, the Americans decided not to get rid of the king, though that was seriously debated. ประเด็นเรื่อง transitional justice กับ reconstruction เนี่ยมันการมาเป็นที่สนใจหลังจากเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2นะครับเมื่อสหรัฐอเมริกาชนะสงครามนะครับสิ่งที่สหรัฐอเมริกาพยายามจะตั้งขึ้นมาก็คือสิ่งที่เราเรียกกันว่า retributive justice ก็คือการลงโทษและก็ชดเชยค่าเสียหายการลงโทษหาผู้กระทำความผิดในฐานะที่เป็น war crime ก็คือคนที่เกี่ยวข้องกับสงครามอาชญากรสงครามในกรณีนี้เนี่ยอเมริกาความตั้งใจของอเมริกาเนี่ยมีอยู่2ประเทศอันแรกก็คือกรณีเคสของญี่ปุ่นนะครับจักรพรรดิของญี่ปุ่นและก็กรณีของเยอรมันซึ่งเป็นเคสของการฆ่าโฮโลคอสต์ที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นความต้องการของสหรัฐอเมริกาที่จะตั้ง retributive justice ขึ้นมาพิจารณาพิพากษาแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่อเมริกาซึ่งเป็นข้อถกเถียงก็คือว่าสหรัฐอเมริกาจะทำยังไงกับจักรพรรดิของญี่ปุ่นซึ่งท้ายสุดอเมริกาเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ทำลายระบบจักรพรรดิโดยเก็บจักรพรรดิไว้ที่เก็บว่าซึ่งก็กลายเป็นประเด็นที่ผมเห็นได้ไม่อาจจะก็ร่างรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้อำนาจจักรพรรดิในใต้รัฐธรรมนูญ But he said MacArthur was designing constitution that brought down the king under the constitution. Yeah, because they thought they could not control the situation in Japan if they would also get rid of the monarchy. Now the key point at that time was it was a radical change with the past. In the past it was the understanding countries can go to war, they might win, they might lose, but life goes on. But after the Second World War, the Americans decided now these two states, Germany and Japan, have committed such serious crimes, they have to be punished for that. And they established special courts, one in Nuremberg, which is in Bavaria, and the other one in Tokyo. In the case of Tokyo, there was also the idea of the British that the Thai government should be sent to Tokyo for punishment. You are aware of that? Yes. And the Americans intervened because they said we need Thailand for the future
fight against communists in Asia, and therefore we should not punish them. เหตุผลที่มันเป็นเรื่องใหม่หลังจากสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเนื่องจากว่าในสมัยก่อนถ้าหากประเทศใดประเทศหนึ่งตัดสินใจที่จะเข้าสู่สงครามคุณก็มีโอกาสที่จะชนะหรือแพ้ถ้าแพ้ก็คือจบชีวิตดำเนินต่อไปแต่ในกรณีนี้เนี่ยในกรณีสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยสหรัฐอเมริกาบอกว่าประเทศอย่างเช่นเยอรมนีกับญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สร้างความเสียหายให้กับมนุษยชาติเป็นอย่างมากนะครับก็เลยมีความพยายามที่จะตั้งศาลขึ้นมาพิจารณานะครับอันแรกก็คือเนิร์นเบิร์กนะครับแล้วก็โตเกียวนะครับซึ่งเนิร์นเบิร์กเนี่ยเป็นกรณีของเยอรมันแต่โตเกียวเนี่ยเป็นเคสที่จะพิจารณากับญี่ปุ่นและก็ประเทศอังกฤษซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจในขณะนั้นเนี่ยเสนอว่าประเทศไทยซึ่งตอนนั้นประกาศว่าเป็นส่วนหนึ่งของญี่ปุ่นกรมกรเนี่ยให้ถูกพิจารณาในการดำเนินคดีในศาลในกรณีนี้ด้วยนะครับแต่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยค้านและบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ประเทศไทยในการที่จะต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ในอนาคตก็เลยทำให้ประเทศไทยโชคดี So this concept of retributive justice is since the 1940s, very well established with respect to those conflicts, mainly international conflicts, and more increasingly now also in the last 20 years, intra-national conflicts that people who have committed severe war crimes or crimes against humanity, that they should be punished within an adequate juridical environment. And for that purpose, several European states, as well as the US government, for several decades have fought for establishing an international criminal court in The Hague based on the so-called Rome Statute, which should make it standard procedure whenever responsible people have committed such severe crimes that they can be punished according to retributive justice. So it starts with international or in a way the Nuremberg trial and then the trials against the war criminals in the case of Bosnia-Herzegovina at the beginning of the 1990s in Southeast Europe. They were the triggers for establishing the Hague Forum. Interestingly enough, the United States, who were the initiator of this, they decided that they should not sign the Rome Statute, and they decided for themselves that they should never be involved in any of these cases themselves. And that is related to the US concept of uniqueness. Yeah? The United States are a particular country, not like other countries. But the real reason behind that, I suspect, is that they knew that they might also be involved in war crimes, and they didn't want to be punished for that. So they arranged this legal mechanism for other countries, but not for themselves. โอเคนะครับจริงๆแล้วเนี่ยretributive justice เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะจัดการกับปัญหาในระดับนานาช
ชาติขึ้นมาก่อนแต่ในระยะหลังเนี่ยมันมีความพยายามที่จะบอกว่าปัญหาภายในเองก็ควรที่จะมีกระบวนการเหล่านี้ขึ้นมาและท้ายที่สุดเนี่ยมันเริ่มที่จะมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับโดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญที่จะให้มีสิ่งที่เราเรียกว่า Rome Statute ขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างinternational criminal law แต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ลงนามซึ่งตัวเองก็อ้างว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า uniqueness ของสหรัฐอเมริกาแต่โนเบิร์ตบอกว่าที่แกสันนิษฐานว่าที่สหรัฐอเมริกาไม่ได้ลงนามใน Rome Statute เนี่ยก็เพราะว่าอเมริกากลัวว่าตัวเองจะมีส่วนในการเกี่ยวข้องกับวอร์ครามในอนาคตก็เลยไม่ลงนามในสนธิแต่ให้ประเทศอื่นๆลงนามแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่า international criminal law ซึ่งมีศาลยุติธรรมที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งมาจากอันเนี้ยพื้นฐานแต่ว่าไอเดียเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากกระบวนการนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็มันก็ใช้ในเคสของโบสเนียเฮอร์เซโกวีนาในช่วงปี 1990 ต้นของปี 1990 ขึ้นมาเป็นความขัดแย้งและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ I think also the case of Cameroon as well that goes to International Criminal Court The Hague. Now, I think the record of the International Criminal Court in The Hague, in my understanding, is quite impressive. But unfortunately, those countries who really deserve to be exposed to this, the majority of them have decided not to sign the Rome Statute. They are not signatory to. They are not signatories, though they have already 15 years ago received a significant number of signatures so that the court could be established and is working. The problem is that those who have not signed the Rome Statute can only be forced to be sent to The Hague when the UN Security Council decides that they have to go there, which means that the 5 veto powers all have a possibility to prevent them. And as long as you have Russia and China as a friend, you don't have to go there. ประเด็นก็คือว่าถึงแม้ว่ามันมีหลายประเทศที่ลงนามในสนธิสัญญาลง Statute แต่ก็มีหลายประเทศเช่นกันที่ไม่ได้ลงนามทีนี้การไม่ลงนามเนี่ยประเทศเหล่านั้นเนี่ยมันไม่มีคนที่จะไปบังคับเขาในกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงอันนี้เนื่องจากการบังคับได้กับประเทศที่ไม่ได้ลงนามเนี่ยก็ต่อเมื่อมีการลงมติจาก UN Security Council ก็คือ5ประเทศไม่มีการวีโต้เลยก็คือทุกประเทศเห็นด้วยว่าเคสนี้ต้องไปสู่ International Criminal Court ไปศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแต่ในความเป็นจริงอันเนื่องมาจากโซเวียตบาลานซ์พาวเวอร์รัสเซียกับจีนเป็นพันธมิตรร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เห็นตรงกันทั้ง5ประเทศแทบจะเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันเพราะว่า2ประเทศนี้เนี่ยจับคู่กันมาโดยตลอด Unfortunately, we have a new trend that some countries who have signed the statute and who have contributed very much to that new mechanism, some of them now are retreating. And the most famous case are the Philippines, because the president of the Philippines is under threat because of his policy on drugs. And there is a serious case against him, and he responded by pulling out his country out of the Rome Statute. ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นหลายประเทศที่ลงนามใน Rome Statute ไปแล้วเนี่ยนะครับพยายามที่จะถอนตัวออกมา
เนื่องมาจากการกลัวการที่จะถูกดำเนินคดีในศาลอาญาระหว่างประเทศหนึ่งในประเทศที่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือฟิลิปปินส์อันเนื่องมาจากนโยบายกวาดล้างผู้ค้ายาเสพติดแล้วก็ปัญหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยที่มีคนบอกว่าจะส่งเคสของแกเนี่ยเข้าไปสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศแกก็เลยเอาฟิลิปปินส์เนี่ยออกมาจากประเทศที่ลงนามนะครับตื่นเต้น Now, the most prominent person who might in the near future appear at the International Criminal Court will be the former president of Sudan, because he was requested already in the past, and 5 members of the Security Council with the veto power had given the green light, but he never traveled to any country where he could have been arrested. But now that he was ousted from his position by the military in Sudan, as some of you might know, there is a good likelihood that sooner or later he has to appear there. And he really deserves it. Just the case of Sudan, South Sudan. No, this is only the crimes within Sudan. South Sudan is a different issue. By the way, some from South Sudan should also be sent there. โอเคอันเนี้ยคนที่มีแนวโน้มว่าจะถูกพิจารณาคดีในอนาคตอันใกล้ในศาลอาญาระหว่างประเทศก็คืออดีตประธานาธิบดีของสุดาน์ก็คือบาเชียร์นะครับอันเนื่องมาจากว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนของเขาเองในประเทศสุดาน์แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เขาอยู่ในอำนาจเนี่ยเขาก็มีความพยายามที่จะนำกรณีของเขาเนี่ยขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศแต่ตัวเขาเองเนี่ยจะไม่เลี่ยงที่จะเดินทางไปประเทศที่มีสัญญาในการลงนามเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเขาก็สามารถที่จะคล้ายๆว่าอยู่รอดปลอดภัยนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าหลังจากที่ทหารปฏิวัติเขาออกจากตำแหน่งแล้วเนี่ยมีแนวโน้มว่ากรณีของบาเชียร์อาจจะเป็นเคสที่จะถูกส่งไปที่ศาลอาญาระหว่างประเทศครับ Now, this case of strict accountability and the exposure to the International Criminal Court is only working effectively when these persons who are made responsible are not anymore connected to the future of their respective country or political party. Because if they also have to play a role in the future politics of their country, it will not work like this. So one can say that this is more the top of the iceberg, but below are many other cases where this radical concept of accountability is not applied. ประเด็นที่เราพูดถึงก็คือว่าอันเนี้ยกระบวนการแบบเนี้ยมันเป็นกระบวนการยุติธรรมที่เหมือนกับว่าเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งนะครับอันเนื่องมาจากว่าคนที่จะเข้าไปสู่กระบวนการพิจารณาคดีของศาลอาญาระหว่างประเทศส่วนใหญ่แล้วคือคนที่หมดอำนาจคนที่จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคนเหล่านั้นยังมีความเกี่ยวข้องยังมีอำนาจทางการเมืองเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับการถูกนำไปพิจารณาเพราะว่าเขายังมีความรู้ตรงนี้ด้วยเหตุนี้เนี่ยประเด็นเรื่อง accountability ความรับผิดชอบจึงเป็นปัญหาคือคล้ายๆว่าโปรเซสนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเท่านั้นเป็นแค่ยอดภูเขาแห่งที่มันโผล่แต่ประเด็นเรื่อง accountability ที่ซ่อนอยู่ข้างล่างมันยังไม่ได้รับการที่ขาดแก้ไข So if you look at the complete spectrum of ways how to deal with transitional justice and reconciliation, there are many different methods now in use,
and there is in most cases a kind of combination of different tools very popular right now. เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสิ่งซึ่งมันมีภารกิจมันมีงานที่มากกว่าเรื่องของการตั้ง retributive justice ขึ้นมาซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของกระบวนการ transitional justice และก็การ reconciliation นะครับถ้าดูในกล่องของโรเบิร์ตก็จะเห็นว่ามันมีงานเยอะมากมายเลยที่เกี่ยวข้องกับการสถาปนากระบวนการยุติธรรมให้มันเกิดขึ้นคนที่เป็นเหยื่อบางราย So I would like to, as the next example, I would like to share with you an experience where one country combined these three approaches. แกอยากจะแชร์กับพวกเราว่ามันมีประเทศหนึ่งซึ่งรวมเอา3อย่างเนี่ยไว้ในกระบวนการเดียวกัน And that's the case of South Africa after the end of the old apartheid regime and working through all the horror things which happened before and how to deal with them and to build a new South Africa. ประเทศที่ว่านี้ก็คือเซาท์แอฟริกาก็คือแอฟริกาใต้ซึ่งรวมเอากระบวนการทั้ง3กระบวนการหลังจากช่วงของอัปาร์ไทด์ก็คือการแบ่งแยกสีผิวหรือเอารัฐเอาเปรียบทางสีผิวในการกีดกันทางเชื้อชาติและสีผิวเนี่ยหมดไปเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่แอฟริกาคนแอฟริกันเซาท์แอฟริกันทำก็คือการสร้างกระบวนการที่ทำให้เกิด transitional justice ขึ้นมาโดยรวมเอา3นี้เข้าด้วยกันเพื่อที่จะสร้างเซาท์แอฟริกาใหม่ขึ้นมา And they did the following, very smart. They said, we ask all victims and all perpetrators of violence during the past 3 decades to come forward and to speak out about what they have experienced as victims as well as perpetrators. สิ่งที่รัฐบาลเซาท์แอฟริกาทำก็คือว่าให้คนที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นในฐานะของผู้กระทำการโดยตรงกับคนที่เป็นเหยื่อให้ก้าวออกมาแล้วก็ได้พูดสะท้อนความรู้สึกในฐานะที่เป็นเหยื่อและก็ในฐานะที่เป็นคนที่ใช้ความรุนแรง And they invited, and these were several thousand, I think it's about 60 or 70,000, I can't remember the number, a very high number of victims primarily, but also perpetrators to speak out when they are invited, and that happens over many years, to speak out in a mechanism they called the Truth Commission. So there was a group of panelists who interviewed the victims as well as the perpetrators. And you can imagine it was a very emotional situation in which they appeared because many of the victims, they were crying, many of them were also named, so it was a very emotional situation. And the perpetrators had to be part of that and were also interviewed by the panelists. I mean, they come face to face between the two. Yes, yes. And there was a big audience because it was a public event. โอเคก็คือในกระบวนการที่สำคัญอันหนึ่งก็คือกระบวนการการตั้งคณะกรรมการค้นหาความจริงขึ้นมาโดยรัฐบาลนะครับแล้วก็มีการเชิญคนโรเบิร์ตบอกว่าแกจำตัวเลขไม่ได้ประมาณ 60,000 คนเชิญมานะครับเชิญมาทั้ง2 ฝั่งก็คือมีผู้ที่ได้รับผลกระทบผู้ที่เป็นเหยื่อของความรุนแรงกับคนที่เป็นผู้กระทำการ perpetrator แล้วก็มี audience นั่งฟังอยู่ด้วยแล้วก็มี Truth Commissioner เนี่ยเป็นคนสัมภาษณ์เป็นคนถามแล้วก็ให้คนที่เป็นเหยื่อเล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี emotion เพราะว่าหลายคนเนี่ยร้องไห้ในขณะที่เล่าเหตุการณ์
Now, some people who were perpetrators, they didn't appear. They decided, oh, maybe I will not find out, because it was many of these things were hidden. Yeah, they were not visible. Now, the Truth Commission or the whole mechanism said, if we find out that you have been one of the perpetrators and you don't register here, you will be exposed to retributive justice. Yeah? So something like that would happen, but not internationally, but within a national court. ประเด็นก็คือว่ามันมีคนที่กระทำการบางคนคิดว่าตัวเองไม่อยากเข้าสู่กระบวนการนะครับเพราะอยากจะหลีกเลี่ยงซึ่งเขาคงหาไม่เจอนะต่อมาเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยบอกว่าถ้าว่าคนที่ใช้ความรุนแรงแล้วไม่เข้าร่วมกระบวนการที่เขาเรียกว่า Truth Commissioning นะครับสิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อเราเจอหน้าคุณไม่เข้าเราจะใช้กระบวนการ Retributive Justice ของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้อะไรที่เป็นลักษณะที่เป็นของเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวทำงานต่อเนื่องกัน they both working at the same level Yes. Commission And here, you know, the basic idea of the inventors of this concept was they punish the perpetrators through naming and shaming and not through punishment, because that kind of naming and shaming punishment was more in accordance with creating a new state. สำหรับไอเดียของ Truth Commission มันเป็นไอเดียของกระบวนการยุติธรรมที่เราเรียกกันว่า naming and shaming ก็คือค้นหาชื่อของผู้กระทำการและทำให้คนเหล่านี้เพราะคุณต้องประจันหน้ากับคนที่เป็นเหยื่อแล้วมีคนที่นั่งทำเพราะฉะนั้นเนี่ยการ naming and shaming เนี่ยก็เป็นความยุติธรรมที่เพียงพอในการที่จะสร้างรูปแบบรัฐใหม่ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ในส่วนของ retributive justice Now, restorative justice was an effort to compensate the victims for their experiences and to help them, particularly when they were maimed or in other way affected in their health situation, to provide them with some compensation. But that was obviously not for the perpetrators, that was only for the victims. So in a way, all three elements were integrated in this concept. ในขณะที่คนที่เป็นเหยื่อได้รับกระบวนการยุติธรรมแบบก็คือ restorative เข้ามาดูแลคนที่เป็นในแง่ของการชดเชยในแง่ของการให้ค่าเสียหายชดเชยค่าเสียหายให้กับคนที่เป็นเพราะ naming and shaming เนี่ยมันมาอยู่ในไอเดียของ retributive justice แต่สำหรับคนที่เป็นเหยื่อก็อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเพื่อเอาไอเดียของอันนี้แบบนี้มาอยู่ในที่เดียว What they also did is that for the victims, they created opportunities for trauma work. This is now, the trauma work is one of the key concepts which more or less in all of these former violent experiences plays a role, how states and other institutions try to engage in helping the victims to come to terms with what happened in the past. That can happen either separately or in some cases it also integrates the victims on the two different sides of a division, particularly in case of conflicts where both sides were affected. It is sometimes more useful to bring them together, and particularly in
country conflicts, this method is more effective than doing only separate work. For example, in Sri Lanka, a lot of the trauma work was done for people who as Tamils suffered or as Sinhalese who were affected from the violent activities of the LTTE. อันหนึ่งซึ่งมันเป็นกระบวนการของ restorative justice ก็คือการทำงาน trauma หรือเราเรียกว่า trauma work นะครับในหลายๆพื้นที่เพื่อที่จะ empower เพื่อที่จะสนับสนุนให้คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยออกมาพูดออกมาอะไรนะแสดงความรู้สึกต่อกันซึ่งมันก็ทำได้ใน2กรณีก็คือในกรณีที่มีคนที่ได้รับผลกระทบจากคนทั้ง2กลุ่มเช่นในเคสของศรีลังกามันมีทั้งสิงขลที่เป็นเหยื่อและก็ขมินที่เป็นเหยื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางกรณีก็อาจจะทำเฉพาะกลุ่มของสิงขลหรือขมินในบางกรณีก็ทำด้วยกันคือเอาคน2กลุ่มที่เป็นเหยื่อเนี่ยมาทำงานที่เราเรียกว่า trauma work เพื่อให้คนเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะออกมามีพลังที่จะออกมาพูดคุยเล่าเรื่องสะท้อนประสบการณ์ของเขาให้คนอื่นได้ฟังนะครับซึ่งอาจจะทำในลักษณะที่เป็นเอาทั้งสองฝ่ายมาอยู่ในที่เดียวกันหรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดครับNorbert Heinrich ครับเดี๋ยวน่าจะมีแบบกรณีพวกนี้น่าจะมีกรณีทหารเป็นอะไรไม่รู้ว่าวิธีการแชร์ได้ไหมOkay. She was curious about the child soldiers. If like this case, like Sri Lanka or South Africa, she's not sure, but there should be a case of child soldier. Yeah, here there were clearly child soldiers. I'm not aware in South Africa. Okay. In Sri Lanka there were child soldiers in a way on both sides. But I would not do trauma work together with child soldiers. Okay. I'm not aware how they did it, but they did both methods separate as well as together. I'm not aware that they did anything together with child soldiers. Quite curious whether or not the process, I mean the methods is the same with adult soldier. Yeah, it depends how old are they at that moment when this process is taking place. In Sri Lanka, it's still happening nowadays that they deal with traumatized people from both sides. But now, maybe when they were child soldiers, most likely between 14 and 18, now they will be in their late 20s. So that's also a different situation, how to work on that. But I have no details about the child soldiers. แกก็ไม่แน่ใจแต่ว่าในเคสของศรีลังกามันมีฐานเด็กแน่นอนนะแต่ว่าการที่เขาจะจัดการกับฐานเด็กในกระบวนการเดียวกันไหมเนี่ยยังไม่แน่ใจเพราะเคสเรื่องมันมีแล้วก็เท่าที่แกรู้เนี่ยว่าผมไม่ใช่เอามาทำด้วยกันแต่ว่าเราทำแยกในเคสของฐานเด็กโปรเซสว่าจะทำเหมือนกับฐานทั่วไปหรือบุคคลทั่วไปหรือไม่แกไม่แน่ใจ Yeah, you have more questions on that? I just added something here because I realized there's something which also has to be included because some countries, notwithstanding all the debate about this, decided not to do anything. And the most famous case for this is Spain. Because they had a very authoritarian leader up to the 1970s. And he
was responsible for a huge number of killings of opponents of the fascist movement. He had Franco, the leader Franco, a fascist leader who survived the other fascist leaders of Europe. He lived till, I think, if I'm not mistaken, 1975 or 6. And after that, in Spain, they closed the chapter and never talked again about all the horrible things which happened. Because the Frankists, they have killed tens of thousands of people who were on the other side of this civil war. And this is going on till nowadays. Very interesting. It's one of the few cases in Europe where the country have decided we don't touch it. There are now a few academics who dare to speak about it, but they are very much sidelined. So even if there is a lot of discussion, there are still cases like this. น้องเบิร์ตบอกว่าแต่เช่นเดียวกันมันมีบางประเทศที่ไม่อยากจะรื้อฟื้นกับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นหนึ่งในประเทศนั้นก็คือสเปนนะครับในช่วงของนายพลฟังโกซึ่งเป็นรัฐบาลที่ใช้อำนาจในการกวาดล้างศัตรูทางการเมืองหรือคู่ตรงข้ามทางการเมืองและก็ฆ่าคนเป็นหมื่นคนนะครับในช่วงที่เขากำลังอยู่ในอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ของสเปนที่น่าสนใจก็คือว่าคนสเปนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่พูดถึงช่วงเวลานี้เลยแม้ว่าพยายามที่จะลบอดีตช่วงนี้ออกไปจากความทรงจำของผู้คนในสเปนถึงแม้ว่ามันมีความพยายามจากนักวิชาการบางส่วนที่จะพูดที่จะรื้อค้นอดีตแต่ก็คนเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนส่วนน้อยนักวิชาการส่วนน้อยที่ไม่ได้รับความสนใจมากเพราะว่าคนสเปนส่วนใหญ่อยากจะลืมอยากจะปิดอันนี้ไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีใครไปอยากไปแตะอดีตมีพวกนักเขียนว่าทวีเขียนมาศิลปะ Is there any kind of poetry or artists who are trying to dig up? You are very good. You're very good. There's a famous movie about it. The name is Pan. Yeah, the title is longer, but one element in the title is Pan. It's from a famous Spanish movie director, and he transforms this painful past in ghosts who appear, and they all look very weird. And that is a kind of metaphoric engagement with the painful history in Spain. Yeah. So many bad things happened there which have not been made public up to now. And therefore, creative artists try indirectly to address it. เป็นคำถามที่ดีมากเลยบอกว่ามันมีศิลปินบางคนเป็นพวกกับนะครับที่พยายามที่จะเอาเรื่องพวกนี้มาพูดคุยแต่ว่าพูดในลักษณะของการอุปมาใช้เมตาฟอริกก็คือการทำให้มันเล่าให้เรื่องพวกนี้ให้ดีเป็นเรื่องของผีแล้วสะท้อนออกมาเป็นลักษณะของผีเพื่อที่จะเล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีตการของสเปนโดยเล่าผ่านหนังผีหนังผีที่ชัดเจนที่สุดก็คือเป็นหนังผีที่ผ่านนั่นเอง There is also an interesting link I just realized between amnesty and avoid the past. There are two countries where the military
in Indonesia and in Myanmar, the military try to avoid any kind of engagement with the violent parts. And in Indonesia, they finished that without any kind of mentioning or punishment. By the way, there are also two famous movies. Yes. Oh, you Yeah, I saw it. You saw them. Very impressive. No? Yes. I think the name of the director is Oppenheim. Yes, yes. He's so super from Denmark. Yes. And I guess the same will happen here in Myanmar. They will never be punished for all the crimes they have committed. ในกรณีของอินโดนีเซียเองก็ตามแต่หรือก็ในพม่าเองก็มีความพยายามที่จะลบอดีตเพื่อที่จะให้คนที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงโดยเฉพาะยิ่งทหารนะครับในเคสของอินโดนีเซียเนี่ยมันมีหนังชื่อโดยเป็นดีเรคเตอร์ชื่อโอเพนไฮม์นะครับเป็นชาวเดนมาร์กเป็นผู้กำกับชาวเดนมาร์กที่ I think the Death Squad Militia local militia ก็คือ สวัสดี เป็นยุคของสวาโตที่มีความพยายามที่จะกวาดล้าง ใช่ ผู้ตรงข้ามทางการเมืองด้วยข้อหาคอมมิวนิสต์ they were charged as communists แล้วก็ใช้พวกนักเลงในท้องถิ่นและหนังเรื่องนี้ในกรณีของอินโดนีเซียwhat's the name of the movie you remember but I saw it the movie is very Yeah, it's two, no? yeah two One is about the perpetrators, one about the victims no? the first glasses, no? the glasses with the victims Yeah, that's yeah but the first one with the perpetrators the local militias Yeah, and they make jokes about it, no? yeah but one of the scene if you remember one of the death squad a member of death squad was pretending to be a movie director when he was playing a role of victim. He can't stop and he started vomiting because of the trauma that they become experience. And I like the conversation between the two. I mean, one scene they were asking his friend, are we committing a wrong, sinful act in the past? So Yeah, that it's was very one of the few moments. yes มันเป็นหนังที่พูดเล่าเรื่องของคนที่ใช้ความรุนแรงกับคนที่เป็นคนจีนคนที่บอกเป็นศัตรูนะครับแล้วก็โอเพนไฮม์เนี่ยให้คนเหล่านี้เนี่ยมาแสดงเหมือนก็เป็นผู้กำกับหนังฮอลลีวูดหนังมาเฟียฮอลลีวูดแล้วคนเหล่านี้ก็พยายามที่จะให้ทำไงก็ได้โดยใช้วิธีการที่เขาใช้กับเหยื่อเช่นการเอาเชือกมารัดคอเหยื่อแล้วก็ขังชะนอกแล้วตัวเขาเองเนี่ยต้องเข้าไปแสดงในหนังเรื่องนี้นะครับจริงๆผมน่าจะเอามาฉายตอนที่สอนเรื่องนี้ไม่ได้เอามาฉายแต่อันเนี้ยมันเป็นที่ทางของอาร์ติสต์ก็คือศิลปินที่ทำเรื่องพวกนี้ที่เข้าไปขุดในอดีตเรื่องของอดีตเพราะว่ามันมีความพยายามที่จะลบอดีตให้กับคนที่เกี่ยวข้องเช่นทหารและในเคสของพม่าหรือเมียนมาเองเราก็คิดว่าน่าจะเป็นเคสเดียวกัน Yeah. So there's another case of Japan, which is related, maybe which is still going on right now, is the fate of the so-called comfort women. Women who were forced by the Japanese Imperial Army to serve as prostitutes during the Second World War, and it were affected particularly women from China, Korea, and the Philippines. And the country which is most upset about it is South Korea. And the Koreans were very nasty, and they created
the monument, that's another method, and put the monument in Seoul in front of the embassy of Japan of one of these conflict women put ในการทางประวัติศาสตร์ให้นักวิชาการให้ตัวแทนของทั้งซิงฮาลิสและก็ทมิฬเนี่ยมาเป็นคนวิพากษ์ข่าวนี้ข่าวที่นำเสนอโดยคือทั้งสองฝ่ายอย่างที่แกบอก balancing historical narrative จากคนทั้งสองฝ่ายว่าการนำเสนอข่าวนี้ไม่ยุติธรรมยังไงจากมุมมองของผู้ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายแล้วก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นนิทรรศการได้เห็นว่าอันเนี้ยสิ่งหนังสือพิมพ์อันนี้ที่นำเสนอข่าวเรื่องพวกนี้เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องในช่วงเวลาเนี้ยนะครับมีปัญหาอย่างไรบ้างในสายตาของกมินมีปัญหาอย่างไรบ้างในสายตาของซิมโพลเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายก็มีอำนาจในการที่จะบาลานซ์แนวทีของตัวเองสิ่งที่มันขึ้นในไม่ให้รู้สึกว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีอิทธิพลเหนือแนวทีhistorical narrative ของเหตุการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในซึ่งนอร์เบิร์ตบอกว่าน่าสนใจมากเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นการพยายามที่จะสร้างดุลอำนาจให้กับคนทั้งสองฝั่งที่มีปัญหา I mentioned this point because I think it's important if one wants to prepare people who have been through a very painful conflict to make them aware it is not only on average, it is not only one side who is responsible, because now in the case of the Holocaust this is clearly, or Rwanda, that's different, but in most cases there are contributions from both sides, and therefore it is important to emphasize that, because then it's easier to build a new future with each other than if the burden is only on one side. คือการทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างสมดุลของเรื่องเล่าในสายของคนทั้งสองกลุ่มซึ่งมันจะทำให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายมีส่วนในการรับผิดชอบกับความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับอนาคตของคนทั้งสองกลุ่มที่อยู่ในประเทศเยอรมันว่าเพื่อให้เห็นคล้ายๆว่าเรื่องเล่าสิ่งที่มันเป็นปฏิกิริยาจากการนำเสนอข่าวจากคนทั้งสองกลุ่มว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเราทั้งสองคนมีส่วนที่รับผิดชอบความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นภาระหน้าที่ของฝ่ายสามีเพียงฝ่ายเดียว Yeah, then I also wanted to raise this issue. Sometimes the traumatization is so heavy that it also has an effect on the children and sometimes even on the grandchildren. And one method which was a lot used between Israel and Germany was that the children and grandchildren of SS persons in Germany were brought together with the children and grandchildren of survivors of the Holocaust. So Germans and Israelis who both had no personal responsibility, but they happened to be the children of people who were perpetrators or victims. And that is one of the most moving experiences I have ever gone through, accompanying such a group who stayed together for a week, half in Germany and half in Israel. การทำงานกับทรอมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากเพราะทรอมาเนี่ยมันสามารถที่จะส่งต่อจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งสิ่งที่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจและก็เป็นประสบการณ์ของแกเองก็คือว่าแกมีประสบการณ์ในการที่ประเทศเยอรมันและก็ประเทศอิสราเอลซึ่งในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน
แต่เขาจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกัน เพราะว่าทรมาบางครั้งเนี่ยมันถูกส่งต่อจากคนรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่งด้วยเหตุนี้เนี่ยรัฐบาลเยอรมันกับรัฐบาลอิสราเอลเนี่ยทำงานร่วมกันในการที่จะเอาลูกหลานของหน่วย SS ซึ่งเป็นหน่วยที่ล่าสังหารชาวยิวนะครับเอาลูกหลานของคนที่เป็นทหารของ SS กับลูกหลานของคนที่เป็นเหยื่อของโฮโลคอสต์ที่รอดชีวิตมาอยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นmonth or week แล้วก็ That was for a week now. ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งอยู่ที่เยอรมันครึ่งหนึ่งไปอิสราเอลเพื่อที่จะให้คนเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะทำงานร่วมกันอันนี้เป็นการใช้การป้องกันสิ่งที่มันเป็นการtransform ของgeneration ของ trauma ในรุ่นต่างๆ It needs a lot of psychological support. No? Should not just invite and then let's travel. You have to carefully prepare that. แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะบอกว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้การสนับสนุนประเด็นในกระบวนการทางจิตวิทยาพอสมควรไม่ใช่ว่าแค่บอกว่าโอเคมารวมตัวกันแล้วก็ไปถามไปที่โน่นที่นี่แต่มันจำเป็นต้องอาศัยกระบวนการทางจิตวิทยาพอสมควรในการที่จะทำงานก่อนที่คนเหล่านี้มาเดินทางไปอังกฤษ Yeah. Now I have a question to you and maybe to you as well. Yes. When one thinks about forgiveness and mercy and this kind of reconciliation, some people argue it also has a strong religious component. And many people say, oh, it's like Christianity likes this kind of approach. How do you see the attitude of other religions like Islam and Buddhism? How can they cope with this issue of reconciliation? เราบอกว่าไอ้คอนเซ็ปต์เรื่องพวกนี้มันดูเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่เป็นคอนเซ็ปต์ที่มันมีอิทธิพลของศาสนาโดยเฉพาะยิ่งศาสนาคริสต์เรื่อง truth เรื่องไอ้เนี่ยเรื่องการให้อภัยอะไรเงี้ยทีนี้ในทัศนะของศาสนาอื่นเช่นศาสนาอิสลามศาสนาพุทธเนี่ยไอ้ forgiveness ไอ้เรื่องของเมตตามันเป็นยังไงบ้างเราแกก็อยากจะถามพวกเรา I think to my understanding the teaching of Judeo-Christianity is more or less the same in terms of because as monolithic religion, the truth, we are talking about the truth, a lot of Quranic verses saying about truth, and also I think we are almost alike in the sense of truth seeking and justice. So you would say all Abrahamic Yes. religions have some similarity. Yes. คือผมบอกแกว่าไอ้อับราฮัมิกศาสนาเรื่องอับราฮัมเนี่ยก็คือมันมีคอนเซ็ปต์เรื่องพวกนี้ที่พูดชัดเจนการพูดถึงเรื่องของความจริงในอิสลามในกุรอานก็มีเยอะเรื่องความยุติธรรม because in the Quran there's a lot of metaphoric story about the justice like ช่างพูดถึงเรื่องตาช่าง when they were talking about the weight the weight what
when you do your business or anything, you have to be punctual. You have to be justice to your customer. Yeah, and you have to. It used เดี๋ยวนะเครื่องชั่ง กาซีขึ้นอะไร เดี๋ยวนะแป๊บนึง It used the term that is it used the scale สเกล as a metaphor. When you do anything, you cannot be injustice with your custom when you do your business. It uses the scale. A lot of scale, but the weight scale. Okay. In terms of metaphoric about justice. And also forgiveness. And I think one sentence said about peace. I mean, if your enemy lead to peace, then you have to accept that kind of, even though that was a false peace. So if they are lead to peace, you have to accept that's kind of things in the Quran. I think I mean personally I believe that Abrahamic religion have the same concepts. These four angles: justice, truth, peace, and forgiveness. Like one of the attributes of God is merciful or forgiveful. So that's attributes of God. So you should bear this in mind. If anything will happen to you. So far, a brief overview of different concepts of transitional justice and reconciliation. Do you have any questions? มีคำถามไหมอย่างที่พูดมาทั้งหมดเรื่องของคอนเซ็ปต์เรื่องของ justice หรือ reconciliation การมีประเด็นมีข้อแลกเปลี่ยนมีคำถามที่เกี่ยวข้องไหม What is the most difficult part? What is the most difficult part of all this process from in your opinion? I think reconciliation, the personal side. If you have collected personal experiences with people from the other side, that is very difficult. This is I mean I come across when people say you wouldn't know if it would not happen to you. This kind of personal experience when a member of your family is killed by perpetrator. And people like us who are working for peace, trying to ask them for forgiveness. The thing that will come up is that you wouldn't know if it would happen to you. And in order to, step over this kind of personal, psychological experience, it's not easy. Especially when things happen to your beloved ones. Yeah, we have just recently seen that in the case of Northern Ireland, where the discussion about Brexit have revitalized the reservations on both sides among the Catholics as well as the Unionists. There are so severe reservations on both sides, and now already
nearly 10 years, they cannot form a new government because this personal trust is not there between the two sides. And that is related to very personal stories about how they did harm to each other's families and friends. ผมถามอาจารย์โนเบิร์ตว่าในความรู้สึกของโนเบิร์ตส่วนไหนที่ยากที่สุดก็บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของ reconciliation การอยู่ร่วมคู่ขัดแย้งการที่จะเอาชนะความรู้สึกของตัวเองผมก็บอกว่าผมก็เห็นด้วยเพราะว่าเวลาเราพูดคุยกับคนที่เป็นเหยื่อเหตุการณ์ความรุนแรงสิ่งหนึ่งซึ่งจะสะท้อนออกมาก็คือว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนถ้าเราไม่เจ็บปวดหรือว่าเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นแล้วโนเบิร์ตก็ยกตัวอย่างกรณีของไอร์แลนด์ให้ฟังว่าแม้ว่าเหตุการณ์ที่นอร์เทิร์นไอร์แลนด์หนึ่งเนี่ยที่มันเป็นความขัดแย้งระหว่างกลุ่มยูเนียนิสต์ก็คือคนที่อยู่รองกิจยูเนียนกับคนซึ่งตรงข้ามเป็นคู่ตรงข้ามพวกโปรเตสแตนต์เขาก็รู้สึกว่าปัญหามันยังจนถึงบัดนี้ก็ไม่สามารถที่จะฟอร์มรัฐบาลได้ They cannot form their own government. No, they had agreed in principle to have a power sharing government between the Catholics and the Unionists, but they can't form it. And now the only change maker was that by chance one of the splinter groups they shot this female journalist. Oh yes. And then now there is a movement. Okay, now we should try it once more to form a government together. คือมันมีความพยายามที่จะสร้างรัฐบาลที่แชร์อำนาจกันระหว่างกลุ่มที่เรียกว่าเป็นยูเนียนิสต์ซึ่งเป็นโปรเตสแตนต์นะครับก็อันนี้พวกนี้ยูเนียนิสต์ก็คือเห็นด้วยกับการที่รัฐบาลยังอยู่กับประเทศอังกฤษกับกลุ่มแคทอลิกซึ่งอังกฤษยังไม่ใช่แคทอลิกครับก็มีความรู้สึกว่าควรที่จะมีเขามีข้อตกลงร่วมกันว่าควรที่จะมีรัฐบาลที่แชร์อำนาจกันแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยมันไม่สามารถมีรัฐบาลแบบที่ว่าได้จนถึงปัจจุบันนะครับเนื่องล่าสุดเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่แคทอลิกนักข่าวแคทอลิกโดนยิงที่ล่าสุดมันก็เลยทำให้สถานการณ์มันก็ยังเครือมันไม่สามารถที่จะสร้างหรือว่า implement สิ่งซึ่งเป็นรูปธรรมในแง่ของการแชร์อำนาจระหว่างรัฐบาลที่เป็นตัวแทนของคนทั้งสองกลุ่มขึ้นมาได้ก็เลยทำให้สถานการณ์มันค่อนข้างที่จะเป็นเครียดอยู่ดีในเคสของรัฐบาลแล้วอันเนื่องมาจากความรู้สึก trust personal trust มันไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้อันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่อง reconciliation ที่โนเบิร์ตบอกว่ายากtranslate what happens. Yeah, I think the difficulties to reconcile are often more difficult than any other hurdles between actors. So, for example, if you compare now the situation in Afghanistan and in Yemen. In Afghanistan, everything speaks for the government and the Taliban should find a compromise. But they can't because the hatred between these two is too high. So even if the Americans and many others try to help that, it's not possible. While in Yemen, there's also this hatred, but they are more pragmatic in a way, and maybe it's also because
the Houthis in Yemen, they have won the war. And the other side, Saudis have lost the war. But they cannot accept it that they lost the war. And therefore they go on with that. But I think that sooner or later in Yemen there will be some kind of settlement be possible. But Taliban, because this deep mistrust on both sides. Between the Taliban and the government. And the government, because the government was bribed by the US, and this is unacceptable for the Taliban. แกยกตัวอย่างเรื่องปัญหาเรื่อง personal trust ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของ reconciliation ก็คือในเคสของตาลิบันกับรัฐบาลอัฟกานิสถานเนี่ยถึงแม้ว่ามีความพยายามที่จะสร้างสันติภาพระหว่างสองกลุ่มจากประเทศมหาอำนาจก็ตามแต่มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากอันเนื่องมาจากว่าความไม่ไว้วางใจที่ทั้งสองฝ่ายมีต่อกันโดยเฉพาะยิ่งตาลิบันที่มีต่อรัฐบาลอันเนื่องมาจากมีความเชื่อว่ารัฐบาลอัฟกานิสถานเนี่ยถูกซื้อโดยอเมริกามันก็เลยทำให้ความรู้สึกเกลียดชังความรู้สึกไม่ไว้วางใจของประเทศเหล่านี้ของทั้งสองฝั่งสูงมากแล้วการสร้างสันติภาพเนี่ยมันดูจะไกลกว่าความเป็นจริงในเคสของเยเมนเนี่ยแกบอกว่าโอกาสที่จะมีการยุติของสงครามมีสูงอันเนื่องมาจากเหตุผลว่าตอนนี้เนี่ยฮูธีเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มกบฏเนี่ยโดยพฤตินัยหรือพฤติการชนะสงครามเรียบร้อยเพียงแต่ว่าฝ่ายรัฐบาลที่สนับสนุนโดยซาอุดิอาระเบียไม่ยอมรับเท่านั้นแต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันดูแล้วเนี่ยมันไปไม่ได้มันน่าจะจบแล้วก็มี settlement บางอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งชนะอย่างค่อนข้างที่จะเป็นเสร็จขาดดังนั้นในอนาคตอันใกล้คง resettlement เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าต้องอาศัยแค่ว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่สามารถยอมรับได้ว่าตัวเองแพ้สงคราม Do you have any remaining questions? มีคำถามครับเพราะว่างานเยียวยาเนี่ยมีอะไรเป็นตัวชี้วัดว่าเมื่อไหร่เราถึงต้องเริ่มที่เยียวยาเช่นมีคนเรียกออกมาเรียกร้องหรือสถานการณ์ต่างๆที่เราบอกเพราะว่าก็เหมือนว่าถ้าเราทำดีกว่ามันก็จะได้ผลก็แบบนี้ When we are talking about reconciliation and trauma work, with this breakdown of work, is there a certain period that we should start with the trauma work or reconciliation? It is because of the people are calling on the process, or it is, it's about the question of timing. When should we implement the trauma work or reconciliation? Is there any sign of stipulation? The better you are prepared for pragmatic collaboration with the other side, the better. Now the problem is, when should you start with these initiatives? Therefore I understand this question very well. Because right timing is... Yeah, for me the most important factor is, if there is no safe future, don't start with reconciliation. That is, if you don't know how will you move forward, you cannot reconcile. So in many peace processes, people think, oh, we don't know how to agree in future, but let's reconcile. That will never work. You must have a safe future and look forward to that, and then you can try to integrate the painful past. But if you have no safe future,
don't try to reconcile. It will make it worse. That's my experience. จากประสบการณ์ของแกบอกว่า การจะเริ่มต้นงาน reconciliation สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นประสบการณ์ก็คือว่า ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นอนาคตที่มันคงอย่าเพิ่งไปเริ่มงาน reconciliation เพราะหลายต่อหลายครั้งมันมีเหตุการณ์ที่บอกว่าทำ reconciliation แต่ในขณะที่คู่ขัดแย้งยังไม่เห็นอนาคตร่วมกัน So many people คืนดีกันไม่ได้ to illustrate that with a concrete case. Let's take the deep south of Thailand, Patani. If someone, and there are some people who propose, we need a kind of people-to-people understanding and harmonization. The people who live in the deep south, let's bring them together, let's do reconciliation, that will be helpful. If you start such a process now, when there is no concrete plan how the future in Patani look like, what kind of political compromise is possible, it's absolutely counterproductive. So I would say this is a disaster if you start with that now. First, have an agreement what kind of future, what kind of decentralization, what kind of small steps for devolution and for autonomy are possible. Something sound, solid, fully backed by the government in Bangkok. If you have that in your hand, then you can work about reconciliation, but not before. นี่น่าสนใจมากเราพูดถึงเหตุการณ์ตัวอย่างใกล้กับพวกเรามากก็คือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีความพยายามของคนหลายกลุ่มที่จะเอาคนที่เกี่ยวข้องกับการทำรุนแรงโดยเฉพาะคนที่เป็นหญิงนะครับมาบอกแล้วก็บอกว่าคนพวกนี้ยังต้องมีความเข้าใจเรื่องสังคมร่วมกันประเด็นก็คือว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าณตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เห็นอนาคตร่วมกันในแง่ของรูปแบบการปกครองในแง่ของการแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างพูดเป็นภาษาของผมมันไม่สามารถที่จะดีไซน์ให้มันไม่สามารถมีข้อตกลงให้เห็นว่าจะออโตโนมีจะดิเซนทรัลไลซ์หรือจะออกแบบการปกครองในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไรซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างตราบใดที่คนสองฝ่ายยังไม่เห็นของพวกนี้ชัดเจนสิ่งที่ทำในแง่ของการ reconciliation ก็เหมือนกับการไปสร้างความเป็นเรื่องของที่ counter productive ก็คือทำให้เกิดความสุขเพื่องบประมาณของมันพอท้ายสุดแล้วมันคือคนมันไม่ได้เห็นอนาคตร่วมกันว่ามันจะอยู่กันยังไงอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีของจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรมีอนาคตที่ตกลงกันและก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยด้วยมันจะทำให้เห็นว่าโอเคฟิวเจอร์แชร์ฟิวเจอร์ของคนทั้งสองกลุ่มคืออะไรเพราะฉะนั้นมันจะทำให้งาน reconciliation สามารถที่จะเดินต่อไปได้ So what about the national reconciliation of Thailand? It's happened in the mid of nowhere. It's only there's a lot of good things from that report from NRC. Yeah, it was a good report in a way. Yeah. If another person would have said, "Oh, I like the idea with the language. Let's move in steps forward." One could have saved it. It was so irresponsible that blocked that immediately with the language. It's so unfair. And I really feel sorry for China and the other. Yeah, I mean that's only a small step. Yeah, but Accepting the language as a working language. yes, it's not a big deal. Yeah, it's actually it's practice as a daily practice of the people.
in the region. You know, when they go to government officials to speak up in Malay, there's a lot of people working for the government can speak Malay. By accepting that kind of a small step, not a kind of structural change yet, but it's already visible. คือแกก็ยกตัวอย่างผมว่าแย่ๆเราจริงๆจบเราบอกว่าเรื่องของคณะกรรมการสนับเพื่อความสมานฉันท์ที่เกิดขึ้นในกรณีของประเทศไทยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ยิ้มๆเดี๋ยวบอกว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีถ้าเอาสเต็ปเล็กๆเช่นการยอมรับเรื่องภาษาทางการของชัยวัฒน์ที่ชัยวัฒน์เสนอเนี่ยมาเป็นสเต็ปในการที่จะมูฟต่อไปแต่แค่เรื่องแค่นี้ก็มีคนที่ออกมาคัดค้านแล้วก็สัมภาษณ์คัดค้านก็ไม่แค่นี้ก็จบแล้วก็ไม่ต้องพูดเรื่องอื่น ผมสนใจเรื่องmemorialization ซึ่งถ้ามันสามารถทำได้คือเป็นทางปฏิบัติเช่นมันมีหลายเคสอย่างนี้ที่มันเป็นเคสซึ่งการเป็นเรื่องเนี่ยถ้ามันมีตรงนี้ได้แต่ก็มันคงไม่ยอมเช่นอะไรบ้างเช่นการตัดไฟอะไรเงี้ยก็มีเรื่องราวที่มันเชื่อสายหลักมี Cindy is interested in the process of memorialization of case of atrocity. It's actually a very first step of accepting the atrocity by government, like the case of Takai. If there is a process of memorialization of the victims, even of the victim, not expression of the government who did the wrong thing, but the memorization. But if it happened, you think that this kind of memorialization would be good if the government do it through the eyes of Malay Muslims. Step forward. This one apology in 2000. Yeah, one apology. 2006. 2006. That was really something extraordinary. For the Thai setting. การขอโทษของพลเอกสุรยุทธ์รามนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นการขอโทษแล้วก็สำหรับเมื่อเบิร์ตจะบอกว่าเป็น extraordinary มากพิเศษมากเคสของประเทศเพราะปกติประเทศไทยไม่เคยขอโทษไม่เคยมีเคสหนึ่งคนถูกประกาศกับไอ้สิ่งที่ขอโทษเรื่องคนชูที่สุดที่สุดที่ตรงอย่างแดงในองค์ฟาโรนีอาจารย์นั้นก็โดนเปลี่ยนคนเนี่ย there's also a small case of the Tungyangde, the shooting of Fatoni University students. Yeah, the 4th Army Region commander apologized to the public in front of the public at Parkview Hotel. But once he said that, he apologized, he was removed from the post. These acts of apologies can have such a strong meaning. In fact, there was the former German Chancellor, Willy Brandt. He went 1972 to Poland when he was the Chancellor. And he wanted to put down a big flower arrangement
at the monument for the victims in Warsaw who were killed by the SS during the war. And he not only went there and put it down there, but he went there and then he kneeled it down. Oh, And stayed there. okay. And then he got so much acknowledgement from the Polish population, while the conservative and right-wing German politicians said, "You should never do that. The Chancellor should not go into the knees. You know, we are a big country. You should never do that." And that divided Germany, West Germany at that time, radically. And so he got many supporters on his side and many enemies. A country divided on that. Very แก interesting. เล่าให้ฟังถึงอดีตนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีซึ่งเป็นคนเก่าประเทศก็ไปที่วอร์ซอว์เมืองหลวงของโปแลนด์แล้วก็ไปวางพวงหรีดพวงมาลัยเพื่อขอโทษประธานโปแลนด์ที่ถูกฆ่าโดยหน่วย SS ที่ช่วงสงครามโลกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เอาพวงหรีดแล้วไปวางแต่เขาคุกเข่าลงแล้วก็คล้ายๆว่านั่งอยู่กันแล้วก็มันทำให้เกิดความรู้สึกของจากคนโปแลนด์ว่าเยอรมันได้รับคำขอโทษแล้วก็มีความรู้สึกชื่นชมกับสิ่งที่นายกรัฐมนตรีของเยอรมันได้ทำแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกฝ่ายขวาเยอรมันเองโกรธมากว่าเราเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่แล้วคุณไปทำอย่างนั้นไปทำได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ประเทศเยอรมันเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนเลยจากการกระทำของนายกรัฐมนตรีนะส่วนหนึ่งสนับสนุนนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยสร้างศัตรูเลยเครียดนายกรัฐมนตรีคนนี้ไปเลยเพราะถือว่าไปยอมรับและก็ไปทำให้ความเป็นเยอรมันด้อยค่าด้วยกันไปนั่งคุกเข่าแบบที่โรเบิร์ตทำให้เห็นอยู่ซึ่งอันเนี้ยการขอโทษเนี่ยแกบอกว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าคุณทำด้วยความจริงใจเป็นอะไรที่มีพลังมาก I decided to join this party. โอ้แล้วก็โรเบิร์ตก็บอกว่าเขาสนับสนุนพรรคเนี่ยพรรคที่ไปทำแบบเนี้ย So now I have an exercise for you. โอเค You remember that? yes You see here these three principles: truth, justice, forgiveness, mercy, or focusing on future peace efforts. Imagine you have 10 points, and you have to break these 10 points and divide it with respect to these 4 principles. And I would like to see how you decide how important are these 4 factors in comparison to each other. Would you all put your marks under peace, or under truth, or under justice, or under forgiveness, or would you give some points here, some points here, some points here, some points here? You understand? So I would like to see example how important are which factors for you in the judgment for such a process of transitional justice and reconciliation. โอเคสมมติว่าเราทั้งหมดเนี่ยมีทุกคนเนี่ยก็จะทำโรเบิร์ตเองก็จะทำมี10 คะแนนใน4 ประเด็นเนี่ยเราจะให้คะแนนอันไหนน้ำหนักตรงนี้มากที่สุดในความรู้สึกเรานะครับว่าอันไหนสำคัญเท่าไหร่ให้ครบ 10% ให้10 คะแนนเนี่ยโรเบิร์ตอยากจะให้พวกเราลองไปให้คะแนนใส่คะแนน สิบนี้
ช่ไหมสิบ ไม่ ในสิบ ในสิบเนี่ยต้องแบ่งกันหรืออาจจะให้ข้อใดข้อหนึ่ง10ไปเลย แล้วก็ข้ออื่นศูนย์เลย ข้ออื่นศูนย์ก็ได้ So you could give all of them 2.5, 2.5, 2.5, 2.5, or take here on 0, 0, เห็นไหม 0. ก็คือให้สำคัญที่สุดก็คือ10ไปเลยหรือว่าคือเต็ม10ให้ยังไงก็ได้คุณอาจจะไม่ให้ตรงนี้เลยก็ได้แบบไม่ให้ตรงนี้เลยก็ได้ให้แค่1 2 3ก็ได้3 1 Okay. โอเคแต่ตอนนี้เชิญ Make it No. more ถ่าย clear. รูปไว้ได้เล่นเนาะฉาก อาจารย์เอาสีแดงก็ได้จะได้ไม่เหมือน ไปเสร็จก็จบแล้วไม่ต้องส่งมา I will also do it. Huh? อ่าฮะโอ้โหได้สีสองสาม Okay. Can we all explain our โอเค logic? อธิบายหน่อยว่าทำไมลอจิกด้วย ให้เท่ากันความจริงอายุทำที่เท่ากันก็คือให้เท่ากันเพราะว่ามันสำคัญกันเมื่อ3อย่างมันสำคัญกันก็ต้องเกิด peace ที่ว่า no peace no justice no peace ก็คือถ้ามันมี justice มีความจริงมันก็มีการห้ามไปภาพก็ไม่ไกล Okay. He put 3 marks all together for these 3 angles because he said all are relevant. Yeah. Truth and justice. He named the Okay. very famous verses: no peace, no justice. Okay. So if these all are, giving an importance or put a lot of effort for this 3, then the future peace will be eventually come. Okay. I put 4 on truth because I think the past is also important in order to talk about the future. At least when you are talking about the truth in the past, means you are preparing for the future. You are talking, you are revealing about the past. Then, one thing that you can read from that kind of thing is that the willingness or the sincerity of those who are involved in the violence. So I put this 4 because of this. I think it would be an entry point for the future peace. And then after, there should be a justice for both sides. And forgiveness and mercy, it's very personal. So sometimes we can make it, but a lot of people can make it.
and not many people, I mean a lot of people, but a few also cannot come across this kind of, bad experience in the past. So I give it 2 because it depends on personal experience. But as a public, as a future of the shared future, so I think the peace will eventually come. So that's why I put การอะไรให้ forgiveness คือมองจากที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเราที่มันคุยกันไม่รู้เรื่องสักทีค่ะไม่ว่าเราจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบความจริงหรือว่าพูดออกมาอาจจะเจอแล้วแหละความจริงแต่มันก็คุยกันไม่รู้เรื่องสักทีมันไม่เกิดสักทีเพราะว่าเราไม่ยอมให้อภัยกันคือแค่เราให้อภัยกันเราต้องสนใจในเรื่องความยุติธรรมเรื่องความจริงเรื่องอะไรเนี่ยทุกอย่างจบไปShe said from her own experience of the failure of truth and transitional justice and reconciliation failing in the most cases, because even though we have a lot of truth commission, we have a process of justice, but still people are still, the peace is not there yet, because people don't forgive each other. But if you start forgiving others, then peace will eventually come. That's what the expression of why she put a lot of marks on forgiveness and mercy. Yeah, that's very good. Now, the advantage of doing such an exercise in a group is that you can add to each other's preferences. So, for example, I left truth out because I thought already a good mark here. And for me, the emphasis was on I need to have a safe future. Without a safe future, I'm not sure if one can do any kind of reconciliation. So that was my motive. And my general experience with engaging with this topic in concrete cases is to have ideally a group of people with different types of attention. So with that, I mean that the more you have people who emphasize different things from each other, the better. Because that allows that you can complement each other better. So if everyone goes for mercy, it will not work. But if you have a strong mercy corner, but also significant contributions in the other areas, then you can enhance the likelihood that you move the whole thing forward. So much about this. It's in our field of work, it's still a very trendy issue, as you might know. There's a lot of publications on this, and it will go on further because the movement to a sustainable settlement is still a painful thing. คือประเด็นของโรเบิร์ตที่เราอธิบายเขาที่เขาให้ความสำคัญตรงนี้มากเพราะเราคิดว่าหลายคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับในส่วนอื่นเลยอันนั้นคือข้อหนึ่งแต่ว่าสำหรับเขาเนี่ยการมี clear future มันเป็นส่วนสำคัญในการที่จะสร้างสันติภาพในอนาคตนะครับอันนั้นคือสิ่งที่มันแล้วก็เราบอกว่างาน reconciliation แล้วก็ transitional justice นั่นเป็นงานที่ยากในหลายความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นนะครับเราก็จะไปดูว่ามันก็จะมีตัวอย่างที่เป็นงานเขียนการออกบทเรียนจากการทำงานเรื่องของ reconciliation justice ในประเทศต่างๆทั้งที่เป็นความสำเร็จและสิ่งที่มันล้มเหลว
นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นงานที่ยากแต่ว่ามันเป็นเทรนดี้สิ่งที่เราพูดในวันนี้มันเป็นเทรนดี้มันเป็นสิ่งซึ่งมันอยู่ในเทรนด์ของการแก้ปัญหาความขัดแย้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเอกสารต่างๆที่ให้เราค้นคว้าต่ออีกเยอะนะครับที่จะสำหรับคนที่สนใจในเรื่องงานพวกนี้ ทำไมงานลักษณะนี้เนี่ยมันไม่มีเป็นที่เป็นวิชาชีพจริงๆส่วนใหญ่มันมีอาสา why เป็นเรื่อง work like reconciliation and transitional justice has not been done by those who are professional, but people who are involved in this kind of process much more on volunteer. There should be a professional who are doing this kind of thing. Why is that? But there are more professionals by now. This is an area where particularly psychologists have contributed a lot to that. So there is a development. At the same time, the cases are very, very different, and the personalities involved, they also play an important role. And so, for example, in Northern Ireland, where I happen to know some of these people, they are so stubborn on both sides. It's very difficult to achieve progress. I think in that respect, there are more flexible persons, I think, than in Northern Ireland. คือจริงๆแล้วเราบอกว่ามันมี professional ในงานพวกนี้โดยเฉพาะยิ่งพวก psychologist พวกนักจิตวิทยาที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับนี้แล้วก็มันมีคนทำงานซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นงานที่ยากในกรณีเคสของ Northern Ireland นะครับ stubborn ก็คือพวกที่หัวแข็งเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยงาน transitional justice and reconciliation จึงเป็นเรื่องที่ยากมากในเคสของNorthern Irelandในขณะที่มาดูเหตุการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มันมีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับมันมีความเป็นไปได้ที่จะทำงานคือด้านที่ความเหตุผลในพื้นที่ของปัตตานีเนี่ยมันมีเรื่องของนักไกลเกลี่ยมีเรื่องของคือเราดูสังคมเพราะมันรองรับภาพของศาสนาด้วยมันมีองค์กรสถาบันศาสนาซึ่งทำหน้าที่เรื่องของการไกลเกลี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องไกลเกลี่ยอย่างเช่นไกลเกลี่ยคืออำนาจของมันนิดมันมีอำนาจไกลเกลี่ยเรื่องครอบครัวก็ไกลเกลี่ยเรื่องไกลเกลี่ยเรื่องสามีภรรยามันก็คือการไกลเกลี่ยมันเป็นการช่วยสร้างงานในที่แล้วบุคลากรที่มีองค์ความรู้ที่มีประสบการณ์เรื่องไกลเกลี่ยก็สามารถที่ระดับที่จะไกลเกลี่ยเรื่องของการพิพาทในเรื่องของมัสยิดที่มากับประชาชนมีปัญหาคนที่นี่ก็จะมาไกลเกลี่ยซึ่งผมคิดว่าสกิลตรงนี้มันจะสามารถที่ระดับให้เป็นขั้นหนึ่งได้ไหมแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราสตาร์ทอัพทั้งหลายพอเป็นเรื่องของความมั่นคงก็จะไม่กล้าไปยุ่งเกี่ยวหรือจะไม่พูดเลยเรื่อง What he tried to express is that there's a local institutions who are dealing with reconciliation as a daily basis, like people who are working at the provincial Islamic provincial committee who are dealing with reconciliation between domestic violence and communal violence between wars and maybe US. So you can pick up the phone. That's all. Okay. Hello. Yes. Oh, yeah, yes. I'm just closing the class here. Can I bring it to an end and call you in a few minutes? Okay. Yeah.
Is it? You said this kind of local institution have this kind of skill in reconcile. Yeah. Communal conflict between between two mosques Yeah. and also domestic violence. Issues, Yeah. Would that be possible if we can develop this kind of skill into an issue of conflict? Conflict of paternity. Yeah, I think one should separate between ordinary family conflicts and the political conflict. Okay. Because they are very different. And for me, the main issue or the main problem in the Deep South is that we have this issue of complete impunity with respect to the state. And that is a serious issue because a lot is happening here, but not here. Yeah, it's only the resistance movement suffering